Stefnið á næsta stig, þú þarft að reyna á þig, þú veist að stoða líf að bíða bara.
Löng spilna. HK geta sótt núna. Flottur snúningur. Góð vörn. Vel varið á markmannum. Það hornspilna. Fyrsta hornspilna leiksi. Góður bolti og það mark. 1-0. Virkilega góð spilna og maður mætti á fjær og sett hann í marki. Tími geti eitthvað aðeins af, gleymd að silla hann í byrjun. En við lifum með því. Já, góð sending yfir á vinstri kantinn. Og Valsmenn hreint spurt. Það hornspilna. Sýnist dómarinn verið þetta horn. Fáið annað mark. Flott spilni eins og áðan og vel gert hjá markmanni Vals. Já, þetta var beint að HK sem skallaði sjálfur út. Valsmenn með hratt innkast. Þeir eru konið döðaferri og spila út, gott skot. Nú geta HK sótt. Tveir á einu, góð sending, komin hérna í gegn. Og rétt fram. Það er hornspilna. Og markmann heldur þessum ekki, en hann er orðinn mastur. Langur bolti frá. HK-ingurinn tekur enga áttu, setur bolta beint í innkast.
Þetta fyrir beint á Valsara en ekki nógu góð sending frá markinu. Flott vörn og þessi fer út af. Og gott sko, það fyrir yfir. Og Valur spilar út enn einu sér frá marki. Þeir mega eiga það að þeir eru að reyna þetta. Virkilega vel gert hjá þeim, konur inn í sókn. Og Valur fær horn. Góður bolti fyrir, fastur, en hann skallaði í burtu. Vel spilaði Valsmönnum. Valsmenn vinna boltan á hættulegum stað. Það er flott vörn. Nú geta þess ótt rætt. 3-2, 4-2. Og skilur boltan eftir. Sjóknin áfram í gangi. Færi. Lengra til hliðar. Og góð vörn. Valsmenn komin á stað. Ennþá með bolta. Og færi. Það er mark. Vel spila. Gott sko. Ég vil minna það að ef þið viljið sjá mörkina aftur, þá getið þið farið aftur í útsettinguna og horft á þau. Valsmenn snöggir, enga stiði, hættulegum stað. En Hákáingar hreinsa, fara stað í sókn. Góður bolti. Flott tilraun, en það er horn.
Góðu bolti fyrir. Yfir allan pakk. Valsmenn innkast. Flott sending. Komin í döðafæri, 1-1. Gott útlöp. Og þeir ná að hreinsa. Ekki langt saðan. Góð tækling og Valur á bolta. Tækling hérna og Valur aukaspyrnu. Sýnist við fá langa bolta inni. Jú. Og þessi er inn. Þetta er beint í markið. Sá ekki hvort það kom við einhvern, en þetta er mark. Valur kom yfir 2-1. Og þrátt fyrir að klukkan eða niðri sýni 15 mínútur þá er hún ekki alveg rétt í þessu fyrir hálfleik, en hún fer á réttu tímastað í seinni. Og þá er komin hálfleikur. Skemmtilegur leikur sem liðinu að bjóða upp á. Staðan 2-1 í hálfleikur Val. Stuttir hálfleikir eins og venja á þessum mótum. Valsar að byrja með boltan í seinni hálfleik og tíminn er farin í gang. Á réttu tíma er þetta skiptið. Spila þetta á milli sinni í vörninni. Þetta er vel spilað. Þeir eru ennþá með boltan, HK-ingar, spila tilbaka. Þessi bolti fer aftur fyrir og það er markspyrna. Eitt að setja bolti á Val. Þeir eru konur hraðasókn. Góðu bolti inn fyrir og það er komið færi. Frábær markasla.
Hann snöggur að koma boltanum í leik. HK Innkast. Snöggir að taka. Valur þetta. Komnir í skotfæri, leggja bolta til hliðar og þetta glæsilegur snúningur og vel klárað, frábært mark. HK búið að jafna því 2-2. Spennandi leikur sem við erum með hérna. Valur fer bara strax aftur í sókn. Það er vinnið hennar boltan á hættunum í stað. Og engi vítisspinna, segir dómarinn. Markmaður á. Hann snöggur að koma í leik. En þess sendi ég beint á Valsmann. Það er auðvitað að sjá hvað er að gerast þarna, en HK Innkast. Aukaspinna sem að HK á. Langur bolti fram. En hann er hreinsaður í bultu. Flottur snúningur, hann er komin upp kantinn. Enginn inni. En þessi bolti hefur farið út af og Valsmenn taka innkast. Flottur snúningur. Kloppi sýndist mér. Góð tækling. Nú geta þessu 2-2. En góður. Komin upp hægri kanti. Flott þrýðningsspil. Góð sending fyrir en það er hreinsaði burtu. Ekki langt. Nú er hægt að stað. 2 á móti 1. Hann verður bara sjálfur og það er vel varið. Markmaður slæðir þennan í bultu. Kemur aftur fyrir. En þessi er aftur fyrir endamörk. Spilar hann til hliðar. Leikið með boltan þessi.
Góð sending og það er verið klára 3-2. Komið stuðningur hérna frá Valsmönnum í stúkunni eða hliðalínunni. Hann er konið einn í gegn og í þessi eru markið bolti strax konið aftur í leik. Konið fyrirgefur stuðu en hann hefur mist boltan úta og malur á markspinnu. Hann þarf að snúa við. Hann fær innkastið. Það kemur skot, en það er framhjá. Spila út á miðjumanninn. Að flýta sér dálítið þarna hana. Og það er aukaspinna, HK aukaspinnu. Svipuðu færi og Valsmenn skoruðu á hann. Það er bara skot, en þessu farið út af og hotspinna. Það er yngast. Hreinsaði burtu, en Hákon er ennþá með hann. Það er ekki með skot, en það er út af markmaður á. Hákon er strax búinn að vinna boltan aftur. Setti ekki inn í, þessi er í burtu. Skemmtilega til 3 vinna og bolti fyrir. Hákon er að flýta sér, þeim þetta mark, 4,5 mínútur eftir. Valur með þennan bolta. Innkast sem að Valur á. Hérna meiddur maður í HK. Þjálfarinn fer með út af. Leikurinn getur haldið áfram.
Hákak að koma boltan fram að kaplöpinna. Valsmenn undan. Nú fara þeirra stað. Góður bolti fyrir og það vel klárað. Rólegur í færinu, lagði boltan bara undir markmanninn. Valur komið í 4-2 fyrir Val. Hákak kom að staða, þeir þurfa mark fljótt. En þeir missa þennan bolta út af og markmaður á hann. Fljótur að koma hann leik. Valur innkast. Þetta flott vörn. Nú getum við alveg svo trætt. En gott útlöf hjá markmanninn að hann tekur þennan. Hann er eitt frammi, erfitt að gera eitthvað með þetta. Komin í fína stöðu. Ná ekki skotinu, engin aukaspinna og Valsmenn af stað. En flott vörn. Aukaspinna, Hákak að vera aukaspinnu, hættulegum stað. Hins vegar mjög lítið eftir að leiknum. Gæti vera síðasta sem gerist í þessu leik. Og það er skalla yfir. Það er hornspinna. Hörkuleikur sem við erum bara að fá hérna í fyrsta leik. Lofar góðu fyrir framhaldið. Spila stuð. Aftur út í horn, fyrirgjöf. Markmaðurinn slæðir í burtu. Og Valsmenn hreinsar endalega og það er flauta af. Valur 1 vinnur Hákak 2 í fyrsta leik í argentísku deildinni. Næsti leikur hjá okkur er Dalvík KF 2 á móti Víking Reykjavík 4 í ensku deildinni. Hann er bara strax núna. Hvað segirðu?
Þá fyrir næstu leikur að fara af stað. Dalvík KF 2 á móti Víking 4 í ensku deildinni. Og leikurinn er komin í gang. Dalvík sem byrjar með boltan. Víkingar strax búin að vinna hann. Baráttan á miðjunni og Dalvíkingar koma út með boltan. Flott sending hérna yfir til vinstri. Dalvík á þetta innkast. Skemmtilega gert hjá Víkingum. Bolti til hliðar, komið skotfæri. En markmaðurinn er í þessum. Kasta fram. Dalvíkingar rólegir með boltan. Dalvíkingar konir í flotta stöðu. En góð vörn. Vel spilið á Víking. Þeir eru konið í færi. Það er skot, en það varð snöggur að sparka fram. Þarna munaði litlu að leikmaður Dalvíkur KF hefði sloppið í gegn, en flott vörn. Hann reynist að skot eða sendingu, en þessi var beint út af. Boltina fram, Víkingur stína vel út og konið döðafæri, en vel varið frábært útlöp. En þessi endar í markinu og það staðan er 1-0 fyrir Víking. Óheppinn að það markmaðurinn. Víkingur fekk hann strax aftur. Dalvíkingar strax byrja aftur. Flott sending fram. En góð vörn. Vel spilað nú til vinstri. Reyna sendingunni í gegn, en það tekst ekki. Víkingur strax búin að vinna boltan aftur. Markmann gripið hana. Sparkar hann fram. Smá vandræðagangur þarna. En markmannin gerir vel. Leikurinn þetta gangi, leikmaður Dalvíkur liggur, en boltinn er ennþá inn á. Við erum aðeins að laga myndavélina. Reyna að setja hana hærra upp, annað pall undir. Þannig að þið verður biðst afsökunar á þessu. Allt annað líf. Víkingur konið í færi. Það er vel varið.
Varnarmaður Dalvíkur KF setja þennan bolta bara í ingast. Tveir að reyma skó. Þessi beint í fangi á markmannum. Hann sparkar fram. Og Víkingar vinna bolta strax. Boltan upp hjá hótt, Víkingar með hann, koma hann fyrir. Döðafæri. Vel varið. Og er góðan leik í markinu. Og það er hótt. Víkingar á hótt. Góða bolti en það er vel gripið. Sparka fram, það er kaplaup. En þessi fer að mér síðan beint í ingast. Þetta ingast að Dalvík KF. Upp í hótt. Hann nær þessum og það er hóttspinna. Þetta var vel gert. Elti boltan á fullu og uppskar eftir því. Kemur spinnaðan, hún er góð. Bolti laus í tegnum en Víkingar sparkar um burtu. Það er skotfæri og þetta er rétt fram í markinu. Spila stutt. Boltur á miðjuna. Víkingar spila vel á milli sín. En missa hann út af. Sultu slagur þarna markmannurinn. Spila boltan vel út en Víkingar vinna strax. Góð sending. En frábær. Las þetta vel. Það fara Dalvík KF hratt í sókn. En markmannur undan. Hann saman boltan. Sparkar langt fram. Missa hann aðeins frá sér, Dalvík KF fær boltan aftur. Komin í gott færi, en Víkingarna vinna boltan. Fellir í tegnum, ekkert á þetta, en það er döðafæri og það er skot á mark. 1-1. King Lárus. Ok. Glæsilegt markið á honum. King Lárus.
Þessi bolti verður ekki út af Víkingur færi. Og þetta rétt framjá. Hann varði þetta, vel gert, það hornspyrna. Lágspyrna, Dalvík KR hreinsaði burtu. Þessi innkast. Víkingur vinnur boltan. Komur fyrir. Það hann og markmaður á. Spilna langt fram. Boltinn upp í lofti, vel tekið niður. Aukaspyrna. Sýnist ætla að skjóta þessu bara. Þetta góð tilraun og vel varið. Varðan í slána yfir. Sannlega búin að vera góður í markinu á KF Dalvík. Dalvík KF. Flottspyrna, markmaður missir á honum, kominn skotfæri. Gabriel dettur, Dalvíkingar fara rætt stað. 2-1. Hann bara sjálfur. Ekki alveg nógu góð sending. Víkingar komast inn í þetta. Hörku tæklingarna. Áfram með leikið segir dómarinn. Það bara átt í þessum leik. Vel spila, flott hugmynd. Næra haldur hann inn á. Já. Það er hornspyrna, fer að varnarmann út af. Flott spyrna, vel gripið. Sparkar aftur fram. Vel gert hjá varnarmanni Víkings. Boltinn upp í horn. Og þetta fer út af markmaður á. Hörku bara boltinn eftir inn á. Gefur ekkert eftir. Vel spila. Komin í góða sókn. Lítið eftir að fyrra hálfleik, 30 sekúndur.
hér flautar hann til hálfleiks. Glæsilegur Jónatan Magnússon, dómari leiksins. Leikmanni gerur sér klára í seinni hálfleikinn. Víkingar byrja með boltan. Flott spil á miðjuna. Dalvík KF nær þessu bolta. Boltinn í innkast sem að Víkingur á. Víkingar með hann, hættuleg staða. Dalvíkar haldur hann inn á. Koma hann í burtu. Getur snúið. Fara 1 á 1. Kemur hann frá sér. Boltinn í innkast. Flott sending fyrir vörnina. Konur í færi. Gott útlöp. Hann búinn að vera á tánum í dag, markmaður Dalvík KF. Bolti besti Dalvíkja á dauðafæri en Víkingarna á hreinsaði burtu og þetta yngast á Víkingur. Sendu kantinn og það hann yngast. Snöggur þessi, sterkur, konin í dauðafæri og þetta í stöngina. Það var Víkingar nálægt í að komast yfir. Nú komaði margir í sókninni. En bakkar hérna. Þessi bolti yngast. Dalvík KF á þennan. Gott skot, fer að varnarmanni en markmaður nær honum. Skemmtilega gert.
Komin á ferðina, komið skot, en það framhjá. Boltinn út til vinstri, inn á miðju. Góð sending upp út á kant aftur. Bolti fyrir, það komið færi og það vel varið. Mjög góð sókn hjá Víkingum en vel varið. Hann sparkar aftur fram. Víkingur búinn að vinna boltan, komið hættulega sókn. Misskilningur á varnarmönnum. Boltinn til markmannsins. Gerir sér kláran í sparka aftur. Hörku samstöð þarna, en áfram með leikinn. Ekkert á þetta. Og Dalvíkingar vinna boltan, hættulegum stað. Sending. Það var enginn að það. Og boltinn út af. Ferðan fram hjá Möllum, komin í færi, kemst ekki fram í markmannum, hreinsaði burtu. Dalvíkingar náðu þessu bolta. Heldur boltanum vel en skila illa frá sér. Og þarna rata boltið til Dalvíkur KF. En Víkingur á hreinsan beint á bláan aftur. Og vinna boltan og geta komið hratt. Ákveður að fara sjálfur, skotið en það framhjá. Dalvíkingar að sparka boltan með hérna fram. Mikið barátta á miðjunni og Dalvík KF kemur út með boltan. En Víkingar snöggir að vinna hann aftur. Það er ekki að vinna boltan, þetta getur að vera hættulegt. Góður, vel spila, nú geta það sótt hratt. Það getur ekki boltan yfir, flott. Fekk hann beint í andlitið. Komið skotfæri, hann lætur vaða, en það er beint á markmanninn. Dalvíkingar spila milli sinni aftast. Vel gert. Konar 3-2. Sendingin ekki alveg nógu góð. En góð hugmynd eitthvað síður. Þessi fyrir að leikmanni Dalvík KF. Víkingur eftir engast.
Þetta aukaspyrna. Það var neglað þessum inni. Hann gerir það. Víkingar komur í burtu. Beint að Dalvík KF. Boltanum vinstramenn geta komið hann fyrir. Og hann missir á boltanum. En vel unnið tilbaka. Flott sending, aðeins og föst. Ekki að vinna boltana leikinn þessi. Kemur sending inn fyrir beint á hann og glæsilega klárað. Virkilega góð sending og mjög vel klárað. Dalvík KF komið yfir 2-1. Fimm mínútur eftir. Þessi sem þið fóðu beint út af. Þeir ná konunum í burtu. En kast flott vörn. Ekki teknir neini sénsar þarna. Boltan með lest í burtu. Markmann ekkert að flýta sér núna. Tök sér tími í þetta. Kemur svo með hann fram. Víkingar undan í hennar bolta. Þetta boltinn er þá inn á, fór aldrei út af. Fær hann á vinstri hægri. Hann kemst inn í þetta. Hann kemur hann döðafæri. En það er frábæð vörn. Kemst fyrir þetta. Og boltinn er út af. Það er hot. Góða bolti fyrir. Aðeins og hár. En þessu er farið aftur fyrir endamörk. Boltan sparka fram. Góð pressa á Dalvík KF. Þeir vilja annað mark. Elnett yngast hérna. Víkingar lítið að flýta sér. 1,5 mínútu eftir. Og markmannur er þessum. Fljótur komið með leik. Það sé hreinsaði langt í burtu. Víkingar yngast á hættunum stað.
Dalvík HF kemur þessum fram. Skemmtilegi taktar. Kemur boltan svo innkast. 30 sekúndur eftir á þessu leik. Víkingur innkast, nú lítið eftir, nú þurfa að flýta sér. Hún góða fyrirgjáðstöðu, bolti fyrir, skot, en það varið. Hann grípar hann og dómar flautar af. Góð leikur og það var sérstaklega markmanni KF Dalvíkur að þakka að þeir unnu að leik. Hann var stórkostlegur í markinu. Næsti leikur í okkur. Er Fjarðabyggð 2 gegn KR 7 í frönsku deildinni. Og það var næsti leikur, eins og fyrr sagði Fjarðabyggð 2 móti KR 2, nei KR 7 á þetta að vera. Í frönsku deildinni. Sýnist KR að byrja að bolta. Leikurinn er komin í gang. Spila á milli vitsinu í vörninni.
Spila hann vel að milli sig KR-ingar. Fjarlabbi kemst inn í þetta, getur hann svo trætt. Kynna skemmtilegt. Það aukaspilna. Kemur boltinn og markmaður KR nær þessu bolta. Kemur hann svo fram, vel gert. Spila hann kantinn Fjarlabbi. KR ekki að setja hann ennþá inn á. Góð sendi hérna á framverjan. KR kann hins í burtu. Spila hann stutt til hliðar. Góður vörn, kemur hann vel frá sér. Einn að setja ekki boltið hérna og skotið. KR komast fyrir og markmann er hún. Gott kast hérna til hægri. En frábær tækling. Það spilaði konu gott færi, skotfæri, en það hreinsaði burtu. Varðar með Fjarlabbi hafa verið að gera vel. Komast inn í sendingar KR-inga. Gott skot, flott til honum, hann er ekki að halda honum. Þeir komið í burtu, þetta var vel varið. Þetta er aukaspilna. Fjarlabbi strax búið að vinna boltan aftur. Sparka minna fram, en þar er enginn. Þeir náðu þó boltanum aftur, en markmaðurinn kemur þessi burtu beint af Fjarlabbi aftur. Bolti gengur á milli liðana. Góð sending til hliðar, skot. Það er vel varið. Virðist það vera kapphlaup í gangi, boltinn er þá inn á. KR hafa betur, en þessu hefur verið komin út af. Og Fjarlabbi á innkastið. KR að vinna boltan eftir innkastið. Beint af Fjarlabbið. Skotið. Og það er rétt framhjá. Góð tilraun. Fjarlabbi spilar sig hérna út á pressunni. Glæslega gert.
Settur þessu sjálf í pressu og vinna boltan. Káringar komin í burtu. Þetta vel spilað, þeir láta bolta ganga. Og það færi og það varið. Boltin ekki fyrir, markmann langt yfir tegin, missir á honum, skotið, þeir bjarga. Komin í burtu. Þannig að það geti verið hætta. Hann sloppið neitt í gegn. Komin færið þröngt, skot. Það er velvarið, loka vel markmaðurinn. Strax með að koma leik og Káringar búin að vinna boltan. Missa boltan út af Fjarðabyggð, þetta er engast. Spila sér út úr þessu. Góð vörn hjá Káringum. Komin boltan, spila hann yfir. Góð sending. Hann vinnur boltan á hættunum stað. Flott vörn. Fjarðabyggð að spila sér út úr þessu. Kemur sendingunni upp kantinn. Þetta er bytt á Káringa aftur. Svo kom hann á stað. Upp vinstri kantinn. Það er erfitt 1 á móti 4. En fær engastið. Boltinn upp í loftinu, kemur niður fyrir að tegi Káringa. Mikið baráttu bolta og þessi fer í horn. Sendingin. Þeir hreinsi burtu. Fjarðabyggð heldur hann hérna út í horni. Þessi er farið út af. Fjarðabyggð þetta engast. Kastið en það er beint í hendunar á markmannum. Kemur strax til hægri. Plásur í fram á sig. Sending. Vel lesi á varnarmannum. Fer af honum út af markmann. Nei, Káringar engast. Sterkur í vörðinni, kemur boltan frá sér. Flott sending upp kattinn. Nú er þetta að koma boltanum inni. En góð vörn og þetta er í horn. Kemur boltan fyrir, markmann slæra hann. Þeir konum í burtu. Káringar vinna hann aftur.
Náðu ekki að koma hann til hægri. Það setur hann bara til vinstri. Og það færi. Og hvað er gerast? Þeir döða færi. Skotið varið. Aftur í vardamann. Markmann ver. Og það er ennþá bara til tegnum. Og kemur skot. Og markmaðurinn handsama þennan á lokum. Þetta má til litlu muna. Aukaspennana, KR fær. Landsliðsmaður í handbolta á flautunni. Það er fyrirgjöf, en hún er út af. Fjarlabbi á þennan bolta. Taka þetta aftur. Bolti hann fór út fyrir svona. Vel spilað. Kári komin inn í færi. Þessi fyrir út af og markmaður á þennan. Kára að tengast. Áfram með leikinn. Reynir að spila fram, tekst ekki. Hann bara önnur tilraun, en Kári ekki að vinna boltan. Fellur Káringurinn áfram með leikinn. Kári ennþá með boltan. Hann fór aukaspinnu. Svipuðumst að hann. Þetta er framjá. Lítið eftir að fyrir hálfleik. Og hér flautar dómarinn til hálfleiks. Hörkuleikur, mjög jafnt, staðan 0-0. Bæði leikir döðunar en leik.
Seinni hálfleikur fyrir að hefjast. Það er ennþá 0-0. Fjölnir byrjar með boltan í seinni. Leikurinn er komin í gang. Káringar fara strax í pressu og vinna innkast. Fjölnir framhjá honum upp vinstri kantinn. Sending fyrir. Og það er skot fyrir varnarmann. Fjölnir hreinsar í vörtu. Boltinn inni. En þessi er aftur fyrir. Það sendi Gútöf. Fjölnir vinnur á boltan. Skemmtileg gafbreyting. Og fá innkastið. Káringar sparka boltanum fram. Kemst hérna fram hjá honum. Góður fyrirgjöfstöðu. Reyna að leggja boltan út. Boltin enda þar. Kemur skot. En markmann grípur hennar. Konar góðan sprett hérna. Og fær hornspyrnu. Reynir snúning, kemst fram hjá þeim. Sendi baka henni Káringar að vinna hann. Komur hann 2-2. Ekki alveg nógu góð sending. En þeir halda boltanum. Þetta er vel spilað. Lyftir boltanum upp, reynir að koma yfir sig. Geta fært hann til vinstri, gera það. Og góð hugmynd. Tókst ekki alveg, þeir halda boltanum. Komin inn í góðra stöðu. Dregur bolt tilbaka, senda á milli, skotið. Og þetta er rétt framjá. Þessi stendur upp í Samúel. Spilin út frá markinu Kári, koma strax í pressu.
Boltinn er þetta inn á, spila hann tilbaka. Hann er komin í gott færi. Senda hann áfram, yfir á hengati. Sem skoti, það er varið henni á frákastinu. Nei, glæsileg vörn hjá Fjarðabyggð. Hreinsa boltinn í horn. Þarna voru KR næstu komnir í 1-0. Kemur hálsmiðan, hún er há fyrir KR, þeir eru ennþá með hann. Og boltinn rétt fram mjög á markinu. Að varnarmanni Fjarðabyggðar. Þessi beint í hann. Kemur skot. Og það er í KR. Annars skot. Og það fer að varnarmanni við markið. Óefni þarna hjá varnarmanni Fjarðabyggðar. En KR komnir í 1-0. 21 mínúta liðin á leiknum. Lítið annað eftir að gera í þessu en að halda bara áfram. KR strax konur með boltan aftur, komnir í sókn. Kemst hann fram hjá hann, vel gert. Getur lagt hann teginn. Tekur skotið sjálfur, en það er varið. Hafið möguleika á sendölu teginn líka. Hressi blíkastrákar þarna. Enn eitt hótnið. Þessi hreinsaður í burtu. KR að fá hann aftur. Komur aftur fyrir. Og markmanni grípið hana. Vel gert. Komið fram. Glæsilegur snúningur. Nú vantar hjálp. Snýr aftur á það. Vel gert. Þarna er leikmaður með honum. KR að vinna boltan aftur. Þessi bolti var út af. KR ringast. Fjarðabyggð boltan. Komið flotta settingunni í teginn. Hvor undan. Það er markmaðurinn. Kemur þessum bolta í horn. Þessi fyrir. Fyrir út af engast. Þetta engast eða KR. Eða hvað? Nei. Fjarðabyggð þetta. Nú kom hann að stað. Hann er komin eitt í gegn. Eitt á móti markmannum. Hann fer fram í honum, konið færi og hann skýtur leiðindi. Óefinn þarna. Gerði vilja að komast fram í varnarmanninum. Þeir eru fljótir að koma boltanum aftur í leik. KR að vinna hann aftur, komnir í stað í sókn. 3-2 þarna, 3-3. Sendi ekki fyrir, en þetta er hreins að í hot að mér sýnist. Annarkvort það er innkast. Hotnela. Skeiðum fyrir. Yfir allan pakkan. Og út að hinum einn.
Káringa missa hann í vörðinni. Góð pressaði Fjarðabyggð. En þetta var flott vörðanleikur. Markmaður á boltan fór að Fjarðabyggðarmannum aftur út fyrir. Hann sparkar hann langt. Flottur snúningur. Koni færi. Og það er vel varið. Hann grípur hann á bolta. Sparkar fram. Sterkur og fljótur þessi framherjinn í KR. Hann fer hann illa með hann. Og kemur skotið. Það er vel varið. Góð markvarsla. Nú getur KR-ingar sótt. Sending fram. Þeir eru náttúrulega með bolta. Það kemur skot. En það er varið. Sparka langt. Bara þannig að Kór kemur út með boltan. Káringa vinna hann, komur strax á Fjarðabyggð. Fjarðabyggð með boltan. Sóknar maður Ká að lesa þetta. Glæsileg síta, hann stúningur hann það. Potur hann framhjá. Gott útlöp, en þeir komast styrir og skotið framhjá. Þarna á gott tækifæri til að komast 2-0. Markmaður Fjarðabyggðar snöggur að koma boltanum fram. Þeim liggur á. Káringa vinna strax aftur. Konan í góða fyrirgjöfstu. Kemur sendingin inn í en hún er beint á markmanninn. Svo sparkar hann fram. Tekur hann vel niður og komin í færi. Reynir samstundningu á hann. Leggur hann tilbaka. Það er skotið en það er framhjá. Sendir hann til hliðar á varnarmanninn. Kemur aftur á völlinn. Koma boltanum með hann fram. Þetta er innkast. Kasta hann yfir hann. Fer vel framhjá hann með hann. Kemur með sendingu inn fyrir, flott sending. Hann komið fyrir framhjá hann og klárar. 2-0. Frábærlega gert hjá bæði þessu sendi og framherjanum sem hann tekur fagna að hætti Cristiano Ronaldo. Glæsilega gert. 2-0 fyrir KR. 1 mínúta eftir. Nú lítið eftir. Fjarðabyggð verður að skora strax eða er ætla eiga möguleika á jafna leikinn. Fjarðabyggð sparkar boltanum fram. Þessi er beint í maðurinn Káring. Leggur hann til hægri. Við erum komin í góða stöðu. Og það er skot og það er mark. Það er 3-0. Gengur endalega frá leiknum manna. Og dómarinn flautar leikinn af. 3-0 sigur KR-inga.
Næsti leikur í okkur er leikur Dalvík KF 3 og Val 6 í grísku deildinni. Liðin eru klár. Dalvík KF byrjar með bolta. Spilar með það milli sinna aftast, beint á markmanninn. Hann til hliðar. Þetta er vel spilað hjá Dalvík KF. Flott sending inn á miðjuna, geta þið svo trætt. Og það er skotið, en það er yfir markið. Fast skot. Markmann Val sendi stutt til hægri. Sendi ekki hann miðuna. Dalvík KF finnur boltan. Kemur hann tilbaka. Þessi alla leið aftur á markmanninn sem hann þarf að sparka hann. Nei, gerir vel. Sendi beint aftur á varnarmanninn. Finna vel fram hjá honum. Snöggur greinilega á hægri kantinum. Boltinn inni. Komin í góðan séns. Þessi hefur út af á markspyrna. Dalvík KF pressuna hátt upp völlinn. Markmann að lyfta boltanum. Dalvík vinnur hann. Beint á Valsara. Fyrst afsökunar því, erfitt að sjá hvað gerist þarna. Boltinn kemur út fyrir teginn, það er skotfæri, en góð vörn, kemst fyrir, annað skot. Hann bjargaði línu. Frábærlega gert.
Boltinn inni. Fer út að hinum megin og Valur innkast. Aukaspinna, Dalvík HF brotlegir á miðjunni. Gerir sig klára í langa spinnu. Bolti koninn inn teginn. En markmaðurinn nær undan, spilar hann út. Vel gert hjá honum. Sendi ekki fram. Já, endur taka spinnuna, boltar út fyrir teginn. Þannig. Dalvík HF finnur boltan. Flott sending hérna. Komið út á kantinn, kemur bolta fyrir. Þessi fyrir stöngina sýnist mér. Aftur fyrir. En markmaður þannig, boltinu er farið út á þannig. Getið að fara í dekki hliðina á stönginni. Kasta hérna fram völlin. Skýra boltan eftir til að markmann geti tekið hann. Tæft þarna, en bjargaðist og spila sér vel út úr þessu. Kemur sending í gegn. Flott sending hérna og hann er komin döðafæri. Og það er aukaspinna alveg á vítaslínunni. Stórhættulegt færi. Þeir eru með eitt mjög skotfastan hérna í Dalvík HF. Síðan gerir sér líklega til að taka þessa spinnu. Þessu er rétt framjá. Góð tilraun. Valsmenn halda áfram að spila honum út þrátt fyrir háa pressu Dalvík HF. Boltinn inn í teginn. Komin inn í burtu. Dalvík HF aftur komið í fyrirgjáðustu. Bolti fyrir. Markmaður er ver. Kemur hann í burtu. Sendi ekki þetta til leðar. Komin í gott færi. Og hann döðfæri. Og það er skot. Og það er mark. Glæsilega klárað. Og Dalvík HF komið í 1-0. Eftir 7 mínútur.
Hvað Valsar í sókn, þeir missa boltan. Dalvíkingar komur aftur fram. Nærón. Já. Næga tíma. Kemur sendingu góðan bolta. En varnarmaður Vals á undan í hann. Kemur svo beint á leikmann Dalvík HF. Komin út í horn. Leikur vel á það. Boltinn dettur út fyrir skotið. Hitti boltan ekki alveg nú vel. Það er innkast. Það er skot, en það er vel varið beint á markmannin. Vel staðsettur. Dalvíkingar aftur í sókn. Boltan er spilað til hægri. Hann vinnur boltan. Og hvað þessi er hreinsaður í horn. Bolti fyrir og þessi er framjá. Annað horn. Það var hann önnur áspinna. Kemur fyrir alveg eins og hann. Hættulegt. Valsmenn á að koma sér í burtu. Fyrir stað, snöggur restin sig. Kemur hann tilbaka, allir á markmanninn. Spilum hann strax til hliðar. Valsmenn vinna boltan. Þeir eru komin í döðafæri. Hættir skotið og skaut núna og það er glæsilegt. Flott skot, Gabriel hana og vel klárað. Valur búinn að jafna í 1-1. Dalvíkingar fara bara strax í sókn. Komin í flotta stöðu, góð skotstöðu, það er skotið, það er vel varið. Bolti fyrir og það er skotið í stöngina. Fer á varnarmanni og aftur í horn. Bolti fyrir. Kemur út fyrir tegin. Dalvíkingar KF heldur boltanum. Boltin á miðju, það kemur hásætting inni. Þetta er beint á markmanninn. Tökst tíma og sparka fram. Valur snýr þetta miðjunni.
Fram með flott vörð. Kemur boltanum í innkast. Dalvík að reyna að hreinsa frá, beint í samherja. Kemur skotið og það vel varið. Hann er frákastinn og skorar. 2-1. Réttum að réttu stað. Dalvík KF fyrir hættulega leiknum en Valur komið yfir 2-1. Þeir fara eins og hann, bara strax í sókn. Hvernig gott færi. Skot í varnarmann. Þessu fari bara beint út af. Boltinn sendur hann á miðju, snýr vel. Valsmenn setja þetta í innkast. Hreinsa frá. Bolti varnarmaður Vals, bolti best út, skotið. Það er aftur Bjarga á línu. Annars skipti leiknum. Sendi fyrir. Gengur illa konur í burtu. Skotfæri, setur hann vinstri og beint í hornið. Glæsilega gert hjá þessum. Hótaði skotinu með hægri, fór á vinstri rótin og sett hann í hornið. 2-2, alveg undir lok hálfleiksins. Og hérna flautað til hálfleiks. 2-2 í hörkuleik. Seinni hálfleikur er kominn aftur á stað. Dalvík KF með boltan, komnir í sókn. Spilum út til vinstri. Kemur skotilun. Það er vel varið.
Valsmenn koma sér fram. Góð móttaka. Vinna hann aftur. Barþjóðin á þeim sending fyrir. Og Valsmenn undan í boltan. Kemur hann beint að Dalvík KF. Komið skotfæri. Og hann fjær. Og hann setur boltan í markið. Vel gert að mæta hann fjær. Flott sending fyrir. Dalvík KF komið 3-2. Já, Valsmenn brotlegir. Kemur löngsæti fram. Beint á Samherja. Nú eru konur í færi. Eitt á móti markmanni og hann setur hann yfir við framhjá honum. 4-2. Glæsileg mark og gott fag hjá markaskorarunum. Dalvík KF komið strax inn í teginu aftur og vinna hot. Þeir hafa með alla yfirhönda á þessu seinna hálfleik. Kemur hornið, það skotfæri, hittir ekki boltan, það fær hann á horn. Bolt verið og það mark. 5-2. Dalvík KF að gera vel í byrjun seinni hálfleiks. Komið með 3 mörk á fyrstu 3 mínútum. Þá koma Valsmönnum. Þetta skot fer framhjá. Sendingin fram. Leikur hérna á hann. Gjaf sjálfur kantinn. Komið gott færi. Það skoti og það mark. Nú er að Valsmenn að snúa bökuð saman og reyna að minnka munin. Nóg eftir leiknum. Gera vel hann að vinna boltan. Flott vörn hjá Valsmönnum. Reyna hann að færa boltan yfir á hinn kantinn. Missa hann út af. Valur enga stið.
Það var vel gert. Vel gert þegar Valsmenn nú geta komið í sókn. Sendingin en vel lesið. Dalvík HF komin í enn eitt farið, skotið, en það er vel varið. Ber hann út úr stöng. Það kemur skot og það er vel varið. Tvær góða vörslur núna í röð. Skot og það er frábær markvarsla. Slær niður markið. Hann er komin í stuð. Gott hótt. Bolti best út í teig. Valsmenn vinna hann. Já, heldur áfram að setja pressu. Og Dalvík HF missi þennan bolta út af. Valsmenn spila bara með milli. Koma sér fram á völlin. Fá innkast. Falleg vaðalæðin. Aðeins völlin konu aftur. Fengum aðeins að njóta útsýnisins. Flott settingar í tegin og skotið rétt fram í hjá. Dalvík HF komið með boltan. Góð vörn. Engast yfir þá. En markmaðurinn gerir vel. Bjargar þessum á línu. Dalvík KF kom boltan aftur, markmaður spinnir sér frá. Valsar að vera að klára hann leik á fullu. Hásending, hún er beint út af. Og frábærlega varið og óhefnir skot í varnarmann og boltinn inn í markið. Markmaður er búinn að verja frábærlega þarna undan. Fimm mínútur eftir þessu leik. Nú kom Valsmenn í sókn. En
Góð vörn hjá Dalvík KF. Sækja hann hratt. 4-3. Og boltinn beint á markmanninn sem spyrnir langt fram. Nú geta það snúið. Flott sending. Vel spilað. Geta komið sér í færi. En þetta sparkað bara í burtu í innkast. Innkast beint í leikmann Dalvík KF. Skotið, það varið, það hornspyrna. Og það 8. markið. Duttum hann aðeins út. Það kom í lag. Dalvík KF finnur boltan aftur, komir í færi. Og það frábærlega varið. Sannlega búin að vera betri en enginn í markinu. Valsberg komið sér burtu. En flott vörn. Boltinn á teginn. Það komist aftur í burtu. Kemur skottilraun. En Valsmenn á þessu. Leggur hann til hliðar. Flott sending. Gott skot en vel varið. Þar aftur. Enn skottilraun frábærlega varið. Það hot. Sendi ekki fyrir og hittir ekki nógu vel. Valsmenn eða markspyrnu. Nú fer að styttast í að dómarinn flauti leikinn af. Og leikurinn búinn. Stórsigri Dalvík KF. Gengu yfir Valsarana í seinni hálfleik, sérstaklega í byrjun hans. Skoruðu 4 mörk á fyrstu 5 mínútur seinni hálfleiks. En næsti leikur í okkur í brasilísku deildinni. Þar mætast Fylki 2
og Hamara í reitt. Eftir þann leik tekur KTV sér 1 leik í pásu og mætir svo aftur 5:30. Ganga liðin inn á völlinn. Það Fylkir sem að byrja með boltan. Spila hérna aftur í vörninni. Koma sér upp hægra megin. Þessu við farið út af. Hamar og Ægir á innkastið. Þeir fá annað. Það kemur á teig. Hætta. En það skotið fram, já. Beint í áhorfanda. Leikurinn komin aftur í gang. Fylkismenn komin á hratt upp völlinn. Fyrirgefur stöðu. Boltinn á teig. Nei. Það fer bara beint aftur fyrir markið. Þessi langur. Hamar vinnur boltanum aftur. Flott sending fram. Það er fínt færi. Það er þröngt. En þessi er rétt frá hjá. Fínasta tilraun.
Hamar er með boltann í teig. Hætta. Fylkir kemur sér frá í yngast. Hann er farið af leikmanni Hamars Ægis og Fylkir yngasti. Hvað er í gang? Já, Hamarsmenn búin að vera sterkir en byrjun leiks. Spila hana vel á milli sín. Búið sér til gott færi. Nú til vinstri. Boltann við sendið tilbaka. Þá koma Fylkismenn á ferðinni. Stingur henni af. Komið sér í fínt færi, skot og það er mark. Flottur sprettur hjá leikmanni Fylkis. Og þeir eru komin í 1-0. Komin annar boltinn á völdin. Ruglaði einhverja. Tekur hann sérna upp. Kemur hann langa fram. Langt útspark. Ná ekki alveg að taka mót honum. Fær hann svo aftur og þeir eru komnir í gegn. Nei. Flott vörn. Þá koma Fylkismenn aftur á stað. Stórhættulega í þessu skyndisóknum. Og eina tækling. Þetta er bara boltinn. Fylkir innkast. Það er hotspinna. Lár bolti á fjær. Gengur það illa að koma sér burtu. Gera það, kemur skotfæri og það er markspinna. Kom Hamarsmenn á stað. Flott skot, vel varið í horn. Finnstaflendingar að þessum myndtruflunum. Það kemur löngsending fram. Hann er sloppinn í gegn. Eitt á móti markmanni. Þetta er flott tækling og markmaðurinn hans sem manna. Komast það nokkra gabringar, tekst ekki alveg. Þá kemur hann 1-1, potur hann fram í honum og fór snerting, markmann tekur hann. Næga tíma, tekur hann upp, spila hann út í vinstri. Boltinn lengur upp kantinn. Inn að frammeira.
Það getur fylgist með sótt. Það tækling, það aukaspyrna. Komin upp hægri kantinn. Sendingin í teig. Hamarsmenn komst inn í þetta. Fylkja frá hótspinnu. Sendingin fyrir hún lág. Boltinn aftur út á hann. Kemur háa sendinguna og þetta slegið yfir. Markmann á tánum, vel gert. Þessi bolt fyrir yfir markið og maður spilna. Góð móttaka. Komin á framvöllin. Fannst það fljóti fylgismenn. Mikið barátta þarna. Hamarsmenn kom boltanum burtu. Boltinn út í vinstri. Þessi sending aftur fyrir endalínu. Bíða hérna eftir að klára reyma. Leikurinn komin aftur í gang. Fylgismenn komin aftur með boltan. Það eru mjög góður eftir markið. Skottilraun, hún langt fram hjá. Fylgismenn vinna hennar bolta enn og aftur. Komin upp hægri kantinn. Sendingin fyrir. Þetta var mikil hætta. En það var enginn á fjær. Nú vinna Hamarsmenn boltan. Flott sendingin fyrir vörðina. Komum döðafæri 1-1. Flottu varnarleikur. Tekur bara boltan. Boltin þá inn á. Og þessi sending út af. Snöggir að taka enga stiði langt fram. Vel gert. Kemur sem sendingurna. Skotfæri. Það er skot. Og það er stöngininn. Mark. Vel útfærð sókn. Hjá Fylki. Enda með frábæru skoti. Stöngininn.
Markmann leika sem bolta. Sóla fram með Fylkis. Sendur eins og beint á. Góð tækling. Spytuna minna frá marki. Þessi langar fram. Hamar ægir á þetta engast. Langt á kantinn. Samherja. Flott vörn. Hamar ægir vinnur bolta aftur. Boltinn á milli liða hérna. Það setur hann á stað. Góð vörn. Kemur boltan í burtu, beint á Samherja. Spinnar langt fram. Lítið eftir þessu fyrri hálfleik. Og nú er góður tíminn til að setja eitt mark. Frábærlega að spila. Og þessi er rétt framhjá. Glæsilega spilað af Fylki. Þetta voru óheppnir að setja ekki þriðja markið. Setja ykkur hérna fram. Stoppar allt á þessum hérna. Þessi hátt upp í loftið. Skilur hann tilbaka markmanninn. Það er hálfleikur. 2-0 fyrir Fylki hálfleik. Hamar ægir byrjaði betur en eftir að Fylki skoraði fyrsta markið þá hafði þeir átt leikinn. Ég vil svo minna á að eftir þennan leik þá fyrir KTV í einsleiks pásu. Mætir aftur kl. 17:30 með leik Hauka 4 og Njarðvíkur 1 í dönsku deildinni.
Þá hefur seinni hálfleikur. Hamarsmenn byrjar með boltan. Spila hann út til að hægri. Vel spilað, en flott vörn. Það er Fylkis horn. Kemur háur boltinn á teginn. Gegnum alla pakkan. Baráttu boltan hérna. Það er bara það að Fylkis með koma út með boltan, en flott tackling. Koma boltan fram. Fylkir búið að vinna aftur. Spinna út í vinstri. Vel skiptir, flott móttaka. Konur í færi. Góð vörn, lokkar á hann. Vartamann tæpur og skot og það er niður í hornið. 3-0. Virkilega vel klárað. Fylkismenn komnir aftur í sókn með skotið, en Hamraði kemst fyrir hann. Og þessi verðast að flott vörn. Góð sending út í teginn, en skotið er yfir. Strax í leik. Fylkismenn vinna boltan. Það þarf Hamraði að reyna að halda boltanum aðeins. En ósáttir vilja fá aukastminu, en dómarinn hefur rétt fyrir sér. Láta leikinn halda áfram. Þessu er bara yfir allan völlinn. Beint hingað sem að Hamarsmenn eru snöggir að taka. Fylkir að þingast. Snöggir að taka, vartamann ekki alveg til. Kom boltan fram. Hérna er enginn, hann er sloppinn eitt á móti markmanni. Reyna að fara fram hjá honum, gerir það og klárar. Að sjálfsögðu. Flottur sprettur. Hleypur sem með boltan tilbaka að miðju. Að flýta sér að taka. En þá nægur tími eftir til að jafna leikinn. Og hugsanlega komast yfir. Sen tilbaka á markmanni sem sparkar hann fram. Og
barátta í Hamarsmenn, Hamraðir. Fá hann á innkast. Þetta komin skotfæri, það skot og það rétt framhjá. Leit út eins og hann farið inn. Hann var allan ekki langt frá því. Fylgir sem spilum hann tilbaka, beint á markmanninn sem spillir hann fram. Komur upp hægra megin, leikur á hann, kemst ekki fram í næsta. Gerir þetta skemmtilega, kappnaði Fylkis og fær innkast. Fær hann aftur á innkastinu. Allir haldi í. Þetta ekkert annað en aukaspyrna. Spila síðan út á þessu skemmtilegt hjá Hamarsæðir. Langa boltinn fram, skallaði burtu. Þessi er langt upp í loftið. Fylkismenn er komin í hættulegt færi. En þetta er eins og burtu, þetta var velvari á markmannum. Sendi ekki hann fram. Það er svo trætt. Flott sending. Hvor undan. Góð tackling. Frábær tackling. Bjargaði líklega marki. Fyrirgjöfin og skot. Það þarf að taka aftur. Boltinn er líklega að fara út af. Það er innkast. Spilaði með sinn, Hamar í mahotinu. Koma boltan svo fyrir. Og það er hreins að Fylkir í burtu. Aftur lengra. Það var á stað. Fljótur þessi. Komin í döðafæri. Og það er vel varið. Glæsilega gert hjá markmannum. Sjáum hann hérna frábæða markvarsleganum. Hélt sínum mönnum inn í leiknum þarna. Láta henni bolta ganga á milli sín. Reyna að finna færi. Og þessi fer aftur á markmannin. Sparkar hann strax fram. Fylkir vinna. Fínast skotfæri. Tekur skotið. Og það er vel varið. Þeirna á fórkastinu. Og það er hliðarinn. Rétt framjá. Nú líklegast varið þetta. Það er hot.
Hábolti skallaði burtu þegar það með hann á vítateigslínunni rífur að nýja en áfram með leikinn og hvað er þetta? Þetta er aukaspyrna markið taldi ekki réttilega lendi bara vegg þarna og Hamaræði fyrir engastið Þrjár mínútur eftir að þessu leik Fylkir á marksvinnu 3-1 yfir Lítið vel út fyrir þá Spilin upp hægra megin Kemur sending, reyna að senda inn gegn Tekst ekki alveg Fær bolta núna Skilum hann vel frá sér Reyna að koma hann inn í Það tekst Flott færi Það er skotið að frábærlega varið Aftur glæsileg markvarsla Fylkir ennþá með boltan Góð setting fyrir en frábært útlaup Löngspinna fram Fylkir hins er engast Nú er Hafmenn að flýta sér Boltinn er inn í tegin Það er skot Þetta fer að varnarmanni Þetta er hot 2 mínútur eftir Fastu bolti fyrir Og það kemur skotið Skotið er framjá Hamaræði er svo sannlega búin að reyna Setja inn í minnka munin Hefur ekki ennþá tekist Kemur skot Flott tilraun Þetta er framjá Fljótur að koma í leik Kannilega að skora 1 í viðbót Góð setting inn í Hann dettur, nær ekki að klára skoti Stendur á fætur En Hamaræði bjargar þessu burtu Hotnið og það er beint á markmannin Hann sparkar hann fram Smá í næsta Hamas ægismann Hann eldi samt alveg á fullu Sparka fram Fyrst það hefur utan á sér frábær sending Komið gott færi, vinstri ótur En beint á markmannin Vel staðsettur á markinu Venjulegur leiktími liðinn
og hér flauta af. Fylki vinnur 3-1 sigur að Hamara í brasilísku deildinni. En ég vil minna að það kemur nú 1 leikur í pásu. Og næsti leikur sem við sýnum Hauka 4 Njarðvík 1 í dönsku deildinni klukkan 5:30. Sjáumst þá.
líf að bíða bara sjá. Ylvi, við setjum henni inn fyrir Kolbeinn með snúningin á þeim! Kolbeinn! Svo gefðu allt sem þú átt. Skóla! Kolbeinn! Ekkert á nerviðis fæst. Gefðu allt sem þú átt. Þannig markmiðið næst. Gefðu allt sem þú átt. Draumurinn getur Í 30 ár höfum við hlúð að grasrótinni og erum stolt af árangrinum. En nei. Hæ, ég heiti Dr. Petter og velkomin á enn eitt mótið á Akureyri. Tími hlutið hraðar enn í minningunni, árin eru sekundur og dagar augnablik. Úrið mitt stoppi, hjartað í mig slær og skeggið á mig vex á meðan ég hlaupandi. Í morgun var ég nýfæddur og vaskabandi skíðrandur allt sem var ekki kunnulegt. Í kvöldi ég með eigin herra, eigin maður sem vil þekkja allt sem er ekki kunnulegt. Ég hlaup og líti ekki aftur, byggir saman, tap á tím og tími gull og gulli verð með þetta, ég vil ekki týnast. Minningarnar af að vöra kaffi mitt í kallstætti sem þú skeið á glöggabunna mína. Rigningin og hóla steinin minn, með árunum þá hólast heilin minn. En röddin mín bergmála, myndir sem að lifa lífi ókominna ára. Lífið hverfuð, hamingjan drusla, hún horfin út úr glugga sem að hlusta nú í gegnum. Og rotturnar það tísta fyrir utan veit og konungu með písk og hroll hristast mig allan. En áður en að dagurinn líður hjá, lít ég undan sænginu og rúminu rými frá. Því ég vandan út og kvöldina býti smá, er ég ekki að lífið fyrir lífið er lítið mál. Kona sem að gaf mig líf og gól mig upp sem mann, greip í jaxli mér og lagði mér lífsreglurnar. Þar voru basici og ekkert nema sála mig og sés að því að þegja frá lífi sem ég sáttur við. Og rigningin hólast steinin minn, með árunum þá hólast heilur minn. En röddin í mig bergmálar, myndir sem að lifa lífi og kominna ára. Í nýju fötum keisarans, tala til þeirra sem mistug hirðina. Ef ég segi það er ég að meina það, ég vil bara fá að leika með smá. Leyfi mér að snúsa allan daginn, leyfi mér að snúsa alla gæfi. Ekki meir í rútínu, ég gæli, ég vil fá að leika með smá. Ég dansa fokkin takt fast í hjarta mitt, svo lengi sem það loft til að vanda mér. Og ég byrð alls ekki marg, bara vinni mín og endalaus og nóta kannski dum í faðmlagið. Ef þeir senda mig að lokum fjandans til, þá brosi ég og tek því fagnandi. Því ég byrð alls ekki marg, bara ástæðu til þess að vakna mótana og raula lagið mitt. Daniel Djuric.
spurningin. Hverjir eru bestir?
þér liðu hjá. Stefnir á næsta stig, þú þarft að reyna á þig. Þú veist að stoða líf, að bíða bara sjá. Ylvi, við setjum inn fyrir Kolbeinn með snúningin á þeim. Kolbeinn! Svo gefðu allt sem þú átt. Skora! Ekkert á nerviðis fæst. Gefðu allt sem þú átt. Þannig markmiðið næst. Gefðu allt sem þú átt. Draumurinn getur allt. Í 30 ár höfum við hlúð að grasrótinni og erum stolt af árangrinum. En nei. Hæ, ég heiti Dr. Petter og velkomin á enn eitt mótið á Akureyri. Tími hlutir hraðar enn í minningunni, árin eru sekundur og dagar augnablik. Úrið mitt stoppuð, hjartað tími stær og skeggið á mig vex á meðan ég hlaupandi. Í morgun var ég nýfættur og vaskabandi skítrast yfir allt sem var ekki kunnulegt. Í kvöldi ég minn eigin herra, eigin maður sem vil þekkja allt sem er ekki kunnulegt. Ég hlaup og líti aftur, líki saman, tap á tím og tími gull og gulli verð mitt ég vil ekki týnast. Minningarnar af að verða kaffi mitt í kallstætti sem þú skrifa glöggabinna mína. Rigningin og hólar steinin minn, með árunum þá hólast heilin minn. En röddin mín er bergmála, myndir sem að lifa lífi og kominna ára. Lífið hverfið, hamingjan drusla, hún horfin út úr glugga sem að gusta nú í gegnum. Og rotturnar það tísta fyrir utan veit og konungu með písk og hroll hristast mig allan. En áður en að dagurinn líður hjá, lít ég undan sænginu og rúminu rými frá. Því ég vandan út og kvöldina býti smá, er ég ekki að lífið fyrir lífið en lítið mál. Kona sem að gaf mig líf og gól mig upp sem mann, greipi ég sem mér og lagði mér lífsreglurnar. Þar voru basici og ekkert nema sjálfa mig og sens á því að þegja frá lífi sem ég sáttur við. Og rigningin hólast steinin minn, með árunum þá hólast heilur minn. En röddin í mig bergmálar, myndir sem að lifa lífi og kominna ára. Í nýju fötum keisarans, tala til þeirra sem mistug hirðina. Ef ég segi það er ég að meina það, ég vil bara fá að leika með smá. Leyfi mér að snúsa allan daginn, leyfi mér að snúsa alla gæfi. Ekki meir í rútínu, ég gæli, ég vil fá að leika með smá. Ég dansa fólk í takt fast í hjarta mitt, svo lengi sem það loft til að vanda mig. Og ég byrð alls ekki marg, bara vinni mín og endalaus og nóta kannski dum í faðmlagið. Ef þeir senda mig að lokum fjandans til, þá brosi ég og tek því fagnandi. Því ég byrð alls ekki marg, bara ástæðu til þess að vakna mótana og raula lagið mitt. Leikmaður númer 10, Daniel Djuric.
nefndi einu. Eitt spurningin. Hverjir eru bestir?
stefnir á næsta stig. Þú þarft að reyna á þig. Þú veist að stóða líf að bíða bara sjá. Ylvi, við setjum inn fyrir Kolbeinn með snúningin á þeim. Kolbeinn! Svo gefðu allt sem þú átt. Skora! Kolbeinn! Ekkert á nerviðis fæst. Gefðu allt sem þú átt. Þannig markmiðið næst. Gefðu allt sem þú átt. Draumurinn getur allt. Í 30 ár höfum við hlúð að grasrótinni og erum stolt af árangrinum. En nei. Hæ, ég heiti Dr. Petter og velkomin á enn eitt mótið á Akureyri. Tími hlutið hraðar enn í minningunni, árin eru sekundur og dagar raunar blik. Úrið mitt stoppið, hjartað í mig stær og skeggið á mig vex á meðan ég hlaupandi. Í morgun var ég nýfættur og vaskabandi skíðrandur allt sem var ekki kunnulegt. Í kvöldi ég með eigin herra, eigin maður sem vil þekkja allt sem er ekki kunnulegt. Ég hlaup og líti aftur, ríkir saman, tap á tím og tími gull og gulli verð mitt ég vil ekki týnast. Minningarnar af að verða kaffi mitt í kallstætti sem þú skeið á krakkabinna mína. Rigningin og hóla steinin minn, með árunum þá hólast heilin minn. En röddin mín bergmála, myndir sem að lifa lífi og kominna ára. Lífið hverfið, hamingjan drusla, hún horfin út úr gluggi sem að hlusta nú í gegnum. Og rotturnar það tísta fyrir utan veit og konungu með písk og hroll ríslast mig allan. En áður en að dagurinn líður hjá, lít ég undan sænginu og rúminu rými frá. Því ég vandan út og kvöldina býti smá, er ég ekki að lífið fyrir lífið er lítið mál. Kona sem að gaf mig líf og gól mig upp sem mann, greipi ég sem mér á land með mér lífsreglurnar. Þar voru basici og ekkert nema skála mig og sens á því að þegja frá lífi sem ég sáttu við. Og rigningin hólast steinin minn, með árunum þá hólast heilur minn. En röddin í mig bergmálar, myndir sem að lifa lífi og kominna ára. Í nýju fötum keisarans, tala til þeirra sem mistug hirðina. Ef ég segi það er ég að meina það, ég vil bara fá að leika með smá. Leyfi mér að snúsa allan daginn, leyfi mér að snúsa alla gæfi. Ekki meir í rútínu ég gæli, ég vil fá að leika með smá. Ég dansa fólk í takt fast í hjarta mitt, svo lengi sem það loft til að vanda mig. Og ég byrð alls ekki marg, bara vinni mín og endalaus og nóta kannski dum í faðmlagið. Ef þeir senda mig að lokum fjandans til, þá brosi ég og tek því fagnandi. Því ég byrð alls ekki marg, bara ástæðu til þess að vakna mótana og raula lagið mitt. Daniel Djuric.
gleymdi einu. Eitt spurningin. Hverjir eru bestir? Já, komið þið sæl. Við erum mætti aftur eftir smá pás. Næst leikur Hauka 4 og Njarðvík 1 í dönsku deildinni. Við höldum svo áfram með útsetningu héðan frá velli 8 alveg fram til 9 í kvöld, eða til síðasta leiks. Hér sjáum við íringar þegar voru að klára leikinu undan. Hérna koma liðin inn á völlin. Albjörn Hannesson, dómari þessa leiks, veifaði myndalinn, gaman að þessu. Og leikurinn er komin í gang. Haukarnir eiga innkast. Njarðvíkingar að vinna boltan upp í loft. Og Njarðvík fær innkastið. Kastaði henni á miðuna, bolti sendur upp hægri kantinn. Hann missir boltan út af. Boltinn er dálítið út af þarna megin. Fyrstu mínútuna. Mikið barð henni á boltan. Haukarnir spila sig út úr þessu. Færa boltan yfir til hægri. Færi skot. Það er varið. Kasta hann stutt til hliðar. Langur fram. Inn á Halldór inn á. Haukarnir fá boltan. Getur hann sótt rætt. Fína stöðu hérna. Flott settingin í tegi. Einn á móti markmanni. Og það er vel varið. Þröngt færi. En markmanni gerði vel. Hauka fá hornspyrnu. Boltinn er í teg. Og Njarðvík hreinsar í burtu. Reyna hann skot. Fá boltan aftur, hættur hann stað. Skotið, en það er fram í markinu. Þessi er yfir markið. Sparkar svo langt frá marki. Gera það. Fram er komin boltan. Það er ekki stjórnarum og missa hann út af. Langt yngast hérna. Haukunum. Spila sér fram. Komin færi, frábær setting. En vel gert. Flott útlöp hjá markmanni Njarðvíkur. Boltinn er fyrir marki yfir alla.
aftur fyrir og markmanni gripur. Kemur fljótt í leik. Kasta hann upp hægri kantinn. Komin nær ykkur sók. Haukarnir vinna boltan og spila sér vel út úr þessu. Komin í góða stöðu. Komin með bolta fyrir. Gera það, boltinn í teig. Og það skot. En fer að varnarmanni og það horn. Löngsettingin niður fyrir kapplaup. Njarðvíkur undan í boltan. Komum döðafæri. En gott útlaup. Hann aftur. En boltinn út af masspinna. Sendingin út til vinstri. Boltur út af, Haukarnir eiga. Það er gegn að vinna boltan á miðunni. Komin á fleyferð. Hliður skot, það er framjá. Stutt hérna til hægri. Hann er afleit hérna. Kemur í hann, flott pressa á Njarðvík. Þeir vinna boltan. Kom sér döðafæri. Sendi ekki fyrir. Það er skot og það er mark. Njarðvík komið 1-0 yfir. Flott pressa hjá þeim. Njarðvík búinn að vinna boltan aftur. En missa hann frá sér. Langur frem hérna. Njarðvík að spila út úr þessu. Aftur á markmanninn. Kemur hann til hliðar. Og Haukar komast inn í þetta. Sendir hann milli fóta og fram hjá honum. Vel spila. Þetta er aðeins á fyrstöðning. Flott sókn hjá Njarðvík. Langur fram hérna, útspark. Beint á markmanni Njarðvíkur. Hann tekur líka langan. Beint á sín leikmann þetta. Reynir að setja ykkur fram, tekst ekki. Komin upp vinstra megin. Nóg mönnum til að senda. En flott vörn. Nú geta það sótt. Haukarnir lesa þetta og komast inn í þetta. Fá innkastið. Haukar fá innkast aðeins framar.
Þessi langur beint á markmannin. Njarðvíkingur búin að vera sterkir varnarlega. Þetta beint á haugana hins vegar. Frábær sending. Bolti fyrir markið. Það honum komið í burtu. Beint aftur haugana samt. Önnur sending inni. En þessi framhjá. Fellur hann við, boltinn fyrir út af og er innkast. Hótar að taka hana aftur á markmannin, kasti hann fram. Skemmtilegt trygg. Það kom hættulegt færi hérna, þeir eru skotfæri á vítaslínunni, vel varið þeirna á frákastinu og það er yfir markið. Vel gert hjá haugunum, kom sér út úr þessu. Þannig sótt, frábærlega gert, kemst hérna fram hjá hann, flotti stöðu. Kemur boltan, hitt ekki að samir að þessi sending. Þessi hátt upp í loft, ennþá inn á samt. Komin í flott færi og það hefur viljað fá brot, ekki dæmt. Þessi bolti fer beint á markmanni. Hörku baráttaðan með boltan. Sækjara kemur utan á fæsendíkuna en hann er stopp. Þarna er aukaspyrna. Fínasta færi. Kemur háa bolta, dettur niður í teignum og hann er ekki hreins í burtu, beint á haugana. Sendingin inni, flott sending. Þessi fyrir gegnum alla og margsvinna. Það er ekki að spila vel á milli, missa boltan eins og fara ekki þannig stað. Flott skipting. Þegar og markmanni gerir vel. Kemur út í þetta og hann saman boltan.
Já, flottu varnarleikur í Haukunum, Njarðvík á innkastið. Nei, Haukarnir eiga það. Gerir þetta vel og kemur sér fram hjá honum, en fyrirgefum beint á markmannum. Hann spila stutt til hægri. Langt ykkast fram, Njarðvíkingar skalla boltanum í loftið. Nokkur í sókninni, en missa bolta. Þá fara Haukarnir af stað. Flott sending. Einn fyrir vörðina, glæsilega gerð, en markmann mættur. Og þá komin hálfleikur. Og setna hálfleikur komin aftur í gang. Haukarnir vinna boltanum á hættunum stað. En missa hann síðan aftur. Kemur langur fram. Hverja hafa betur. Það Haukarnir. Spila hann upp völlin. Nokkur í sókninu núna. Vel spilað, konið döðafæri. Gott skot en vel varið. Aftur. Glæsilegar markvörslur. Þetta var Haukarnir nálægt í að skora. Það sé beint á Haukana. Og þeir fá innkastið. Kastinn á teig, en Njarðvík ekkur undar í boltan. Spila hann fram. Og það bolta ganga vel í það milli. Hann haldur hann inn á. Kemst fram hjá honum. Seti ekki inn í, en stoppar á Haukamannum sem kemur hann strax í burtu. Fyrir Haukarnir þess að 2 mútið tömur. Og það hreinsað innkast.
Njarðvík hreinsar aftur í innkast. Flottur snúningur. Njarðvík kemst inn í þetta. Aftur innkast. Mikið barátta þarna og Njarðvík fær aukaspyrnu. Þessi á bara að koma langt fram. Gerir það. Beint á Samherja. Fær hann aftur, spila hann fram, vel spilað og fær fá aukaspyrnu á vítateigslínni. Frábært færi fyrir Njarðvík að komast í 2-0. Það er skotið, en það er yfir markið. Gott færi. Við máum spila hann strax út. Njarðvík nálægt í að vinna boltan. Haukarnir koma að hrattast það. Konur á teginn. Setur það fyrir. Og það er skotið, og það er í slána. Frábært skot í slána. Þetta er ekki búið. Komin í burtu. Haukarnir ennþá með hann. Flott sending. Til hliðar og inn í teginn. Þetta skallaði í burtu. Aftur út. Inn í teginn. Hann er komin í færi. Og það er vel varið. Ótrúlegt að Haukarnir séu ekki búin að skora. Vel spila. Frábært spil hjá Haukarnir núna á síðustu mínútu. Aftur skot í varnarmann og markmann er hún. Njarðvíkingar sparkar hann minna fram. Það er enginn þar og markmann Hauka sparkar hann burtu. Tuttugu mínútur liðnar, nægur tími eftir fyrir Haukana. Njarðvíkingar þetta með innkast á hættulegum stað. Já, hótt. Hann er að kasta aftur á markmannin. Hann þarf að sparka í burtu. Má ekki taka hann upp eftir sendingu úr innkasti. Njarðvík koma hérna. Flottu færi. Fá boltan. Það er skotið að varið. En á frákastinu og það er mark. 2-0 fyrir Njarðvík. Það var Helgi sem skoraði. Vel gert hjá honum. Njarðvík sparka boltanum út að innkast.
Sendingina fram. Vel spilað, þeir eru komnir í gegn. Dauðafæri, skot, en það frábærlega varið. Alveg niður í horni er stórkostleg markvarsla. Kemur horni, Lár bolti beint á haugana. Þeir tapa hann strax aftur. Njarðvíkingar komnir í færi. Það er skotið en beint á markmanninn. Þeir eru búin að vinna hann aftur. Sendingina upp vinstri. Reyna að koma hann fyrir en haugarnir vinna hann. Senda svo fram. Frábær snúningur. Geta að færa af stað. Góð sending. Hann er komin að einn í gegn. Leggur hann til að færa hann aftur. Frábært útlöp. Vel gert hjá markmanni Njarðvíkur. Þetta var tækifæri fyrir haukana. Langur er fram. Setja pressu á það. En spila út úr þessu. Missa hann þetta hérna. En ná hann aftur. Flott spil. Þeir eru konir í stöðu. En Njarðvík vinnur aftur. Hásending hérna. Þetta tekst. Þessi bolti fyrir ingast. Njarðvík á hann. Langt hérna inn á miðuna. Reyna að koma niður til vinstri. Nei, fyrir sjálfur. Missi boltan. Þessi langur fram. Flott sending hérna til hliðar. Vinnur boltan hérna. Komin í góða sókn. Flott sending fyrir út af vítaslínu, skot vel varið. Og aftur og það er yfirmarki. Góð barátæðin í Njarðvíkurmönnum, þeir eru alls ekki hættir. Þeir vilja annað. Langur fram. Njarðvíkingar vinna boltan aftur. Margir í sókninni. Boltan er fyrir haugarnir takla hann í burtu. Njarðvíkingar vinna hann aftur. Aðeins að leika sér í horninu. Kemur sér með hann út á 21. Hann með skotið og það er ofan á slána. Þetta var hættulegt skot.
að Haukar búin að færa sig fram upp öllin, eiga núna einkast en það hreinsaði burtu. Góða stöðu fyrir Kross, kemur setting, Njarðvík vinnur hann, koma svo hérna hratt af stað með annað með sér, missir boltan, setur góða pressu og vinnur boltan aftur en markmaðurinn tekur hann upp. Enga steina fram hjá öllum, og Njarðvíkurinn tekur hann og þetta í marki. Skemmtilega gert hjá hann, lét bolta fara og náði hann sjálfur. Það verður erfitt fyrir Haukana að koma tilbaka á þessu. Sparkar hann langt fram. Frábær móttaka, góður snúningur, kemur hann til vinstri, sendi ekki lengra fram og þann kemur að klára. Virkilega góð sókn hjá Njarðvík. Það komast í 4-0. Haukarnir halda áfram, reyna að vinna boltan. Tekst það hérna, hittir hann ekki nógu vel. Glæsilega gert, Koni skotfæri. Ennþá með hann, vel varið. Sóla Helgi sér fram hjá öllum, átti skot en það var í horn. Leiktími í liðinu, líklega bara horn og búið. Kemur hann inn og þá flautar Albert Hannesson leikinn af. Næsti leikur í okkur er Valur 1 gegn IR 1 í Argardísku deildinni.
fá næstilega lappin á völlin. Það finnst í Valur IR, arkadísku deildinni. Það eru íringar sem að beinum boltan. Og leikurinn komin í gang. Spilandi út til hægri, flott sending fyrir vörðina og rétt missir á hann. Þannig að strax hætta í byrjunleiks. Markmaður Vals með boltan, sparkar hann fram völlin. Íenig að taka mót honum og reyna svona skot, það er framhjá. Valur fær hérna innkast á miðjum vellinum. Mikil barátta boltan þarna og Valur fær engastið. Flott flikka áfram. Íeningurinn fellur. Hann er komin að teig. Hann er komin í skotfæri í varðamann og þeir hreinsar í burtu. Komin út til hægri. Íening að fá hérna að taka langt yngastast inn á tegin. Bolti fellur í tegnum, hvenær er skot og það er beint á markmanni. Hann kemur fljótur að konum til hægri. Það er kaplaup og það eru Valsmenn sem fá boltan snöggir að taka yngastið. Stígur á boltan og dettur. Haldur hann samt út í höfni en missa hann út af. Beint hérna sending á Valsaran. Það er með skot og það er yfir markið. Aftar í slanna á markinu.
Írningar að færa boltan hennar vel. Halldór minn liðsins, hann þarf hjálp núna. Gerir þetta vel. Hann kom sér í flott færi. Losa boltan. Bolti sendur tilbaka. Skotfæri og það skot. Það varið til hliðar og hann nær honum aftur. Það skot, það aftur beint á markanum, heldur honum. Komin upp hægra megin. Skemmtileg tilþrif, kemur boltan svo lengra fram. Hörðu, þetta hábolti úr aukaspyrnu og hann fær beint upp í skeyti. En það mark. Valsmenn komnir yfir. Boltinn hátt upp í loft, skallaði frá að Írningum. Valsmenn áðum á undanum. Liðin skiptast á að hafa boltann inn á miðjunni. Skemmtileg vippa út til hægri. Hann ætla bara sjálfur, hann ætla bara lengra. Hann fyrir bara alla leið með skot. Bolti berst upp teginn aftur, að döðafæri, skot, en það varið. Það er hótt sem að Írningar eiga. Hárbolti hérna fjær, það er engin. Valsmenn getur sótt hratt. Skemmtilega gert, kemst hérna fram hjá honum. Sendingar milli, tekst ekki alveg. Kom Írningar af stað. Hann ætla bara lengra. En varnarmaður Vals sterkur og vinnur markspyrnu. Hörku baráttu um boltan á vinstri kantinum. Það er aukaspyrna. Sem að Írningar eiga. Boltinn inni, þetta er í slána. Þarna munar ekki miklu. Að Írningar eru að skora alveg eins og Valsmenn. Valsmenn komið inn að staði sókn. Sterkur varnarmaður Írninga.
Þeir koma hann frá sér upp völlinn. Var að vinna boltan. Spila hann tilbaka, aftur á kantinn. Og þeir fá innkast. Skalla út af, annað innkast. Aftur skallaði í burtu. Íringar eiga þetta innkast. Og annað. Komast hérna fram úr völlinu. Langt innkast núna. Og Valur hreinsar langt í burtu. Nú er spurning, fá að sjá langt innkast innan teginn. Við erum stóra menn. Kemur hann það, flikka áfram. Markmaður Geir Brön. Kemur hann fljótt í leik. Fram á þið. En Íringar vinna hann. Það spila hann tilbaka á markmanninn. Hann yfir hingkantinn. Þrýðning í spilið hérna. Og Kloppi. Fá innkast. Þessi verður hátt upp í loftið. Engi valsmaður hana. Langur fram. Komaði 2 á 1. Hvað geta það gert? Duglegar að vinna tilbaka. Það sendi ykkur beint á markmanninn. Einhver vinna boltan, 3 á móti 2. Hann ákveður að skjóta og það er í slánna. Og markmann tekur svo boltan. Fáum við aukasminu. Kemur langur fram upp á miðju. Vítt að Valsar sótt. Sendi ekki upp kantinn. Þetta er eins og það. Innkast, boltinn yfir, konur í færi, döðafæri, það er skot, það er vel varið, náfrakastunnu, hann ver aftur. Glæsilega gert hjá markmann Ír. Kemur svo langa fram, en það er skallað af Valsmönnum. Valur fær innkast. Boltinn er inn á teginn. Hátt í loft hérna. Boltinn tekinn, Valsmenn boltan vinstan. Reyn setur ykkur teg, tekst ekki. Aftur baka markmanni. Kemur pressa frá Íringum. Losa hann strax. Boltinn er fram að A-leit þarna.
Spurning hvort þetta var skot eða sending. Skrítið að reyna skot þarna. En það má alltaf prófa. Skora ekki nema að skjóta. Góð móttaka, snýr hérna með boltan. Kemur til vinstri. Farin aftur. Og allar tilbaka. Flott spil. Flottur þessi leikmaður. Konar ferðin með boltan. Að taka ákvörðun hvað ætlar hann að gera. Já, kemur sendingun á teginn. En markmaður hann sem var hann. Góðan boltan. Og dómarinn flaut til hálfleiks. Hörkuleikur, staðan 1-0 fyrir Val. Stuttur hálfleikur og svo heldur veislan áfram. Þá koma Valsmenn inn á. Íningar löngu tilbúnir. Ekki löng, hálfur segja þar. Ætli það sé ekki skýr skilaboð fyrir þá. Einu sem að þýðir að jafna leikinn. Það minnst skustu byrja á því. Og þeir byrja vel hérna, vinna boltan. Koma sér flott sókn. Kloppi, skot. En markmanninn grýfur boltan. Verða varið. Kastar hann út til vinstri. Boltinn niður varnarmanninn. Eiríka með flotta pressu. Annað enga sem að Valur á. Halldór með inn á. Hann er alveg eitt hérna fyrir aftan vörðina. Getur sett út teginn, gerir það. Flott móttaka og það er vel varið. Dauðafæri þarna, glæsli markvarsla. Kom út á móti og lokaði vel. Koma Eiríkar af stað. En þeir missa hann. Valsmenn næstu búin að sleppa í gegn, þannig að hvað flott vörð. Boltinn út til vinstri. Hann stingur hann af, hann er konið gott færi. Hann tekur skotið en það er vel varið. Færi þröngt og ekki miklu jafnvægi, en fín tilraun. Það rekast þeir saman. Konið 2 og 1 hérna. Sett ekki nefn fyrir, hann er 1 á móti markmanni. En hann kemur vel út á móti og grýr boltan. Kemur sem að langa fram. Vel tekið á móti. Og þetta er 3. kloppinn í leiknum. Hugsanlega met í dag.
Einingar taka innkastið á teginn, fá færi. En bolti fer af einingum og aftur verið markið. Kemur langar upp hægri kanti. Hann alveg einn. Kemur hérna eldan uppi. Snýr vel. Nú vantar bara hjálp. Enginn inni. Það tekist hérna sparka hann upp í loftið. Boltinn út á hinum megin. Innkast sem Valsmenn eiga. Það er svo langt í burtu. Nú bara kapphlaup. Hver á undan. Einingur vinnur boltann. Heldur hann vel en missar hann lokum út að. Einingar hann sparka með til vinstri. Hann sterkur hana flottur 82. Kemur niður til hægri, frábær sending. Gerir vel, kemur sér í færi. Nú er það bara skotið. Það er einhver skjóta. Á, það er vel varið. Verið í hot. Hotspinna á fjær. Þarna var einn. Mista boltanum. Valsmenn að fá innkast. Mikið barða þarna. Veit að þeir Valsmanna. Nú kemur sending einn fyrir vörðina. Flott sending. Eitt á móti einum minna. Hann manna með sér. Frábær. Kemur boltan á hann. Hann er komin í færi. En enn og aftur loka markmaður Ríu vel. Bara halda þeim inn í leiknum. Kemur Hotspinna. Hún er flott. Fer í Valsara. Hann er þá með boltan. Reynir hælsendingu inni. Einingar komin í burtu. Það er ekki með skot. Sláinn. Enn eitt sláskotið í þessum leik. Valsmenn spila aftur. Reynir að koma sér annað færi. Láta bolta ganga hérna. En missa hann út af. Einingar fá innkast. Valsmenn strax búin að vinna boltan aftur. Koma sér út í hot. Láta bolta ganga vel á milli núna. Bolti eru teg. Skotfæri. Það er skot og það er stöngin. Og hann er nú aftur og það er mark. Það er 2-0. Valsmenn komnir yfir. Það er ekkert komin yfir. Stækka fórustuna. Búin að skora helmikið fleiri mörk en fyrir 1 mínútu. Það var hann Kári sem skoraði. Setur mark Valsmanna. Hann er góðinn aftur með boltan hérna. Leikur á það. Reynir að koma með sendingu, en góð tækling. Vinnur svo vel tilbaka. Markaskoraðinn Þulur.
Skemmtileg móttaka hjá honum. Kemur sér skot. Það brot hjá honum, tackling. Aukaspinn á stórhættunum stað. Nú tími fyrir Írika að minnka muninn. Stilla sig upp. Þessi leikmann nummer 82 sem að gefst líklega til að taka spinna. Nei, nummer 9 tegur skoti að vardamanni, fá annað færi, leggja fyrir. Valsmenn komið burtu ekki langt. Það er skot og það er glæsilegt mark. Írika búinn að minnka muninn. Nú fáum við alveg leik. Síðustu 7 mínútur eftir. Já. Þannig að boltan upp hægri kattinn. Og Írika vinnan. Að missa hann út af sann. Flott vörn, góð pressa. Ó, það er ekki alveg. Sett ekki rattar ekki á Samherja. Valsmenn komið að stað. Byggt í sókn núna. Glæðislegt, hann er konið færi, hann tekur skotið og það er varið til þér. Boltinn aftur leik. Stór hætta ennþá. Sett ekki fyrir, aðlund á fjær. Skotið, en markmaður er gerir vel markmaður. Kemur svo langa fram, góðu skalli, beint á Samherja. Mótverðing sveik hann aðeins. Og Valsmenn spyrir boltanum minn upp, vinstra megin. Fær hann yfir, milli kantana. Fá hann hérna smá heppni yfir þessu. Nú getur Írika að færa af stað. Komin að há hann inni. Skallaði burtu. Írika halda þessum innu, spila um flott sending. Kemur hann með langa fram. Flottur snúningur, hann er konið í færi. En náði ekki boltanum. Aðeins langt í burtu. Kom Valsmenn, missa boltan. Kraftur í Íringum eftir markið. Líka hann 2 á vellinum. Dómarlautur reikna að halda áfram. Þetta er 1 á hvoru liði. Það er færi, það er skot, en beint á markmanni. Dómar stoppa hann á leikinn. Huga þessu tömur. Líka hann báðir á vellinum. Þetta verður ekki verið gott. Leikurinn fyrir aftur í gang. Markmaður Vals byrjar með bolt. Sparkar hann hérna fram.
Það kemur skot. En það er ekki alveg nógu fast. Markmann Vals ekki miklu vandræðum með það. Skemmtileg skæri, fer fram með 2, 3. Kemst ekki fram með 4. Og Vals með að fá engastið. Komast hennar, þeir eru við það að sleppa í gegn. En hann er ekki stjórn á boltanum. Þá koma Íringar. Skotið, og það er vel varið. Slæðar niður markið. Síðasta mínúta leiksins. Nú er frábært tækifæri fyrir ég að skora hérna leikinn. Bolti kemur fyrir og það er varið á línu. Þeir bjarga á línu. Það er Dotti sem bjarga á línu. Glæslega gert þetta Dotta. Ég fær annar hótt. Hugsalega síðasti séns í þessum leik. Bolti kemur fyrir, dettur út. Aftur á markmanninn. Kemur svo strax fram. Ekkert að það kemur sætt ekki fyrir en hún er út af. Þessi bolti upp í loftið. Og þá flautar dómarleiks að sagða af. 2-1 Valsmanna í hörkuleik. Þetta séur ekki að Dotti báða megin sem var. Næsta dagskrá hjá okkur er Þróttur Reykjavík 5 móti Dalvík KF 2 í ensku deildinni.
Þeir ganga liðinu á völlin. Sáum þetta Dalvíkurlið KF sameiginlegt lið þeirra spila hérna áðan einnig. Hérna veifaði til okkar. Það Dalvík KF sem byrjar með boltan. Leikurinn fer í gang. Best að setja klukkuna líka af stað. Dalvík KF komið í sókn. Senda hann inn í teginn en markmaðurinn heyrði hann. Kefur boltanum út til hægri. Algjört hjá Þrótturum, koma hann vinna fram. Nærum, flott tackling. Nú að finna Samherja. Nær því ekki. Þrótturum komið fram. Gengur inn að liðan á milli. Konur er flott að sól. Konur í gegn. Það skot, það varið, en hann næði framkastinu og skorar. Dalvík KF strax komið yfir. Rétt rúmlega mínúta liðin. Það hendi. Það stoppaði með hendi. Fengi hann í hendina. Óbilið verk. Það kom að langabolti. Gott tilaup. Það negla fram. Beint á Samherja. Þróttar með henni að hægra með vítategin. Frábært tilþrif, komið sendinga fyrir, beint á markmanninn. Þessi markmaður hjá Dalvík KF átti mjög góðan leik á hann. Kemur með frábært sendingu. Getur snúið, flott vörð hjá Þrótturum. Konan einnig gegn þröngt færi. Og markmanninn tekur hennan. Það er einhvern meiðsli hérna. Nei, hann harkar af sér. Stendur á fætur og skokkar tilbaka. Innkast sem Þróttar eiga. Kolbeinn Óli ætlar að taka það. Nei. Hann heitir Jónsson fá hann. Tekur innkastið. Kolbeinn með hann eða. Þetta innkastið Þróttara. Konur upp hæra meginn aftur eins og áðan. Sendi ekki fyrir. Bakið markið og kemur leggur hann út skot. Og það er Bjarga á línu. Fara til hann, annars séns. Það er kloppi og það er skot, en það er frábærlega varið. Sparkar hann með það fram.
Þróttar að vinna skallan. Komast með sendingun upp hægri. Langt innkast inn á teginn. Fær hann aftur. Kemur með fyrirgjöfuna. En það vel gripið. Gripið vel inn í þetta. Kemur með langa fram. Nú bara kapphlaup hver allar á undan. Kemur hann yfir til vinstri, vel gert. Flott vörð hjá Þrótturum. Þróttar að pressa hann vel. Vinnur boltan, kemur út til hægri. Já, heldur á boltanum. Fær innkastið. Dalvík KF hreinsanir bultu. Engin í honum, jú, þetta kom einhver. Spila á milli sín. Þessi rætta ekki samverja. Þróttar að fá hann aftur. Þá kom Dalvík KF stað. Boltinn á teginn og markmann tekur hann upp. Kemur hann út til vinstri. Beint að Þróttara. Þróttara að fá hann aftur. Sendingin. En hann heppinn, hann fær hann aftur hérna. Inn á teg. Flott send tilbaka skot. En það varið. Hann kemur hann fram. Kemur stað 1 gegn. Einn gegn markmannur strykur skotið og það mark. Vel klárað. Annað markið á þessum leik. 2-0 fyrir Dalvík KF. Setting á miðjuna. Aftur bakka varnmann. Út til vinstri. Þróttar spila á milli sín. Er náttúrulega boltan og fá aukaspinnu. Gerir vel inn á miðjunni hjá Þrótturum og hoppinn að fá hann ekki aftur. Hann látaði bolta ganga vel. Kom hann upp hægra megin. En þessi út af.
Komið Dalvíkingar stæði sókn. 3-2 hérna. Fer fram í varnarmannum en markmann kemur vel út á móti og tekur boltan. Sparkar hann svo hérna fram. Þróttar hann á honum. Tveir hann saman. Kemur frá. Alveg tilbaka á markmanninn. Hann kemur bara langt fram. Bolti pestin í gegn. Þróttur komin í ákjósanlegu stöðu. En fyrirgjöfin beint á markmanninn. Það er ekki að vinna hérna. En vel gert, Þróttar spila hann bara tilbaka. Heldur hann minna, vel gert og fær innkastið. Skemmtilega gert, liftur hann minni yfir að konu í döðafæri. Fær hann aftur. Óbyrðan bolti fór í varnarmann. Aftur af fórum út af. Þannig að markmaður á. Hann spinnir langt fram. Hann er konið eitt í gegn. Döðafæri, tegur skotið. En það er framhjá markinu. Liggur hérna einn eftir hjá Þrótturum. Langt eikast hérna inn á miðvörðinu eða sjálfum. Fá einn annað innkast hinum megin á vellinum. Liggur annað Þróttari middur eftir á vellinum. Virðist sorgvalinn. Sjálfsög, hann fyrir bara sér meðferð. Haldið út af, eða borin út af þjálfaranum. Stuttsendi ekki hérna á miðjumann. Leggur hann tilbaka. Og boltinn út til hægri. Þróttur fær innkastið. Dalvíkingar sparka boltan fram. Reynir að komast fram hjá honum. Tekst ekki.
Dómarinn stoppar leikinn, þriðju meiðslin í þessu fyrri hálfleik. Þetta skipti að leikmaður Dalvíkur KF. Það enginn annar en Jóhann Már sem kemur hlaupandi inn á völlinn, hjálpa sínum manni. Leikur konar aftur í gang. Þróttarinn spilaði hann vel fram. Vel spilið á þessu tömur. Þá flauta til hálfleiks. Dalvíkingar, Dalvík KF, afsakið, 2-0 yfir í hálfleik, en Þróttar er ennþá vel inn í leiknum. Hann getur allt gerst í seinni. Þetta var ekki langur hálfleikur, greinilega ekki langar ræður hjá þjálfurum liðina. Þróttarar komið strax fram hérna. Sparkar minna fram hérna, tekur vel á mótunum. Og Þróttur á þetta, innkast. Það er hot. Hárbolti hérna, Dalvík KF skallar í burtu. Þróttar að innkast. Dalvíkingarnir að koma með boltan. Reyna að langa fram, það fer beint á Þróttara. Dalvíkingar með boltan á vinstra megin. Reyna að fara inn á miðju en tekst það ekki. Vinnan eins og aftur. Nú er allt opið. Það er skotið og það er mark. Það er þrenna. Sami leikmaður með öll 3 mörkin. Lárus kom með þrennu.
smá ítíkar þarna. Þróttur fær aukaspyrnu. Hún á að koma langt um teik sem hún gerir. Það skallaði burtu. Markmaður reynir að koma út, tekst ekki. Það hefur verið kjörið að senda tilbaka. Sjöuna með bolta núna, leggur hann frá sér. Komið döðafæri, það er skot og það er í stöngina. Þannig að hann hreinsar burt, ekki langt. Og Þróttur fær hótt. Spinna fyrir, markmaður slæðir hann. Kemur bara aftur. Þessi er aðeins að há, yfir allavega fyrir út af. Þróttarinn er komin upp fyrir teginn. Reynir að skapa sér færi. Komin á teig. Og reynir skot. Það fyrir beitt í vardamann. Kemur sending fyrir. Það er hreinsaði burtu. Og í vardamann. Komin færi. Hann lyftur upp. Heldur hans á lofti. Kemur sendingin. Fellur í teignum. Og það er það er vítaspinna. Þróttur getur minkað muninn. Flott skot. Öruggur, beint á markið. Þróttur að búin að minkað muninn. Staðan er 3-1. Kraftur þessum, keirir hann stað. Tekst einhverjum að stoppa hann. Setti ekki fyrir en varnarmaður leysa þetta vel. Sendi ekki niður til hægri. Dalvík KF lítið sem ekkert sótt síðustu mínútur. En virðist alltaf vakna við þetta mark sem þeir fengu á sig. Fær hann boltan tilbaka. Spilar hann miður. Og reynir að koma að setja ykkur fyrir. Tekst ekki. Halda samt boltanum. Fer hann framhjá einum, tveimur. Kemur boltan á Lárus. Lárus missa hann og Þróttur sparkar á móti að einkast. En nú fara Þróttar aftur á stað. Það er hann að halda boltan. Þetta er virkilega góð svo. Vel spila. Smá miskilningur þarna og markmann er að koma inn í teginn.
Aðeins byrja að dropa hérna á Akureyri. Bara skemmtilegt fótboltaður. En Þróttar með boltan út í hliðinu. Marspinna frá marki Edali KF. Sparka með það fram. Þetta var nálægt í að sleppa í gegn. Flottu vartanleikur hjá Þrótturum. Svo kom hann að fullu fram. Út til hægri, aftur baka, komið í dauðafæri. Það er skot og það er mark. Það er 3-2. Þróttar að minnka muninn. Eins marks munur. 4 mínútur eftir leiknum. Gæna koma Þróttar af stað. Það er í jafna leikinn. Kensarfærinu leggur hann til hliðar. Sendingu í teginn. Og hvað gerist? Það er skot og það er mark. Þróttur búið að jafna 3-3. Það er nóg eftir ennþá. Tími fyrir 1 viðbót. Sama hvort það er Dalvíkur, KF megin eða Þróttara. Kraftur í Þrótturinn þessu stundina. Þau kemur skot, það er vel varið. Vera niður í girðinguna. Allarlega Lundaskóla. Það er hóðsmenna, hún tekist ut. Reyna að fá hann aftur. En óhefni þetta og bolti fyrir út af. Spenna í þessum leik, 1,5 mínútu eftir, 3-3. Spurning hvort annarkvort liðið ætla að stela sigrinum. Þrótt að vinna boltanina, koma nú fram. Gablu verður markmann undan. Jájá, lætur hann fara, vel gert. Bara þegar að Dalvíkurmaðurinn sparkar hann frá á. Fellar hann í tegnum. Áfram leikinn sér dómarinn. Þá kemur Dalvík KF af stað. Góð tækling hjá varnarmanni Þróttar. En Dalvík að vinna. Fá aukaspinnu.
Þó nokkuð verið meiðsli í þessum leik. Ekki löngsetting fram. Dalek hafi sparkað mikast. Leiktíminn að vera liðin. Þetta er síðasti séns. Og það kemur bolti fyrir. Aftur út fyrir tegin. Fennir til hægri, það er skot. Það er varið og hann er haldunum. Það flautar að 3-3 í hörkuleik. Næsta dagskrá er leikur á frönsku deildinni. Reynir við 2 gegn Fjarðabyggð 2. Og leikurinn er komin í gang. Það eru Reynir við sem er spilin í rauðum búningum og Fjarðabyggð í fjólubláum vestum. Fjarðabyggð með boltann í vörninni. Hún er að spila út, tekst ekki alveg. Flott sendingin það yfir sóknarmann hjá þeim. Og aukaspyrna sem að Reynir við fær. Spyrnan hún fær beint að leikmann Fjarðabyggðar sem að leggur af stað. Sprellhlaupi. En leikmaður Reynis við séu betur. Eða hvað? Hörku baráttuðina sem enda með því að Fjarðabyggð fær innkast.
Kemur yngasti fram. Þetta á Reyni Víðir. Hann taka langt fram og gerir það. Reyni Víðir vinnur boltanina. Þeir eru að komast í færi, þeir eru að komast í gegn. Leggur hann fyrir og rétt missir á honum. Sóknin þetta í gangi. Kemur skot en það er beint á markmanninn. Liggur hann einn eftir meiddur. Leikmaður Fjarðabyggðar. Sá nú ekki alveg hvað gerðist. Hann harkar þetta af sér. Kemur inn á fljótlega aftur. Það er aukaspyrna. Þeir sparka hann fram. Og markmaður Reynis Víðis fær boltan aftur. Sparkar hann fram völlinn. Komist að. Fjarðabyggð vinnur hann aftur. Spilum upp á miðjuna. Frábær sending hérna út til vinstri. Snýr við en brýtur á sér. Við erum á boltanum. Katta henni að fá hann inn í. Fá langan. Hann reynir að kemur með langan. Mikið baráttu um boltan. Mikið baráttu leikur. Aftur tilbaka markmanninn, hann sparkar hann í fyrsta. Vingast í hérna. Fjarðabyggð reynir að þeir eru komin í skotfæri. Tekur skotið og það er vel varið. Spilna hana út á, Reynir Víðir á þetta innkast. Upp á öllin fer þetta. Hörku baráttu hérna. Ekkert flaut, áfram leikinn. Kemur upp miðuna. Missa hann aðeins langt frá sér. Fjarðabyggð vinnur boltan aftur. En hann setur góða pressu og Róbin að vinna boltan ekki aftur. Það var konin að sloppin í gegn. Döðafæri fer vel fram hjá honum. 1-1 markmanni og skorar. Glæsilega klárað. Vel afgreitt hérna hjá leikmanni Reyni Víðis. Þetta var hann Hjörvar sem skoraði þetta mark. Virkilega vel gert í honum. Eitt 0 fyrir Reyni Víði. Fjarðabyggð spila hann út til hægri. Reyni Víði fær inn boltan aftur. Ætlaði að setja annan strax. Nei, flott vörð hjá Fjarðabyggð. Spila hann inn það fram og kemur sér aftur í stöðu, vel gert. Kemur sendinguna fyrir og það er horn. Kemur sendingi fyrir, það er sparka og þessi lendir ofan á markinu. Mjög góð tilraun frá Fjarðabyggð.
Þessu spila stutt til hægri. Þeir komin yfir vinstri en þessi bolti fer út af og Fjarðabyggð á innkastið. Og reynir við að spila boltanum á framvöllinu upp vinstri kantinn. En flott vörð hjá varnarmanni Fjarðabyggðar sem kemur að sparka boltanum í burtu. Og það er baráttan um boltan. Og þeir hræðsa frá. Og flott sendingina til hliðar. Þeir eru konin í færi. Hann tekur skotið en það er rétt fram í markinu. Boltanum með að spila á til vinstri. Flott sending. Reyna að koma hann lengur upp kantinn. Gengur ekki alveg, bolti fyrir út af. Aukaspyrna dæmd. Skallaði upp í loftið og reynir við vinnum boltan aftur, þeir setja langt fram, hátt upp í loft og önnur loftsending í gegnum vörnina. Fjarðabyggðar eru að sleppa í gegn, við það sleppa í gegn en markmann kemur vel út á móti sparknum í burtu. Þá reynir við, þeir eru komin og frábær sending og hann var laus alveg hana og hann skýtur í stönginu sínu í marki og þetta er bjargað. Þarna skall hurðinari helum. Mjög nálægt að vera sjálfsmark, hefði verið gullfallið sjálfsmark en sem betur fer fyrir Fjarðabyggð þá var svo ekki og boltinn fór í stöngina og aftur út í teginn. Fjarðabyggðar komnir í völlinn. Vinnan bolta frábært skot en það er rétt framhjá. Fjarðabyggðar komin aftur í sókn. Nú liggur dálítið á reynir við því en góð vörn. Spila hann fram öruggur. Það missa boltan aftur. Sparkaði hann fram, Fjarðabyggð með boltan. Spila hann með hægra megin. Þessi fer út af. Innkast sem að reynir við þér á. Leikurinn heldur áfram. Reynir við komin á stað með skotið og það er frábærlega varið. Boltinn fer hérna eitthvað út af og út af svæðinu. Kemur hann aftur yfir kynninguna. Opin kynningi einu staðan á milli KSS og Lundarskóla, þessi marki keppandi gísta. Bolti fyrir, hættur sending en það var enginn sem náði þessu og bolti fyrir út af innkast innum megin sem Fjarðabyggð á.
Kemur kastið hérna fram. Snýr við. En þetta var enginn. Leikinn komur hann að senda upp vinstra megin. Og reynir skot fyrir Samaria. Og hvað gerist? Snýr vel við. Reynir að komast fram hjá þeim. Og þetta tekst og þeir eru komin í færi. Og það er skotið. En það er vel varið hjá markmannum. Þeir ná ekki að koma í burtu. Jú, gera það og markmaður. Það er markspyrna. Fjarlabinn er komin að fulla, það er enginn í honum, hann getur farið sjálfur. Hann er komin í döðafæri, hann tekur skotið í fjær og það er inni. Virkilega vel gert, kom enginn í hann fór sjálfur og skoraði. Jafnarleikið fyrir Fjarlabinn 1-1. Tvær og hálf mínútu eftir að fyrri hálfleik. Þessi er beint í dómarann. Spurning hvort það með þessi ósáttu við Dómgíslands leik. Ætti nú ekki að vera. Hann alltaf fekk að finna fyrir því. Flottur snúningur en hann tekur þetta markmaður Fjarðabyggðar. Sparkar hann svo langt fram. Hlaupar staðan með eitt en hægri megin sinn. Nýtir hann. En sendingin fer út af. Óöfni hana. Reynir vinnu koma hérna fram. Þetta er vel gert. Það er það lipilega milli þeirra. Kemur sér döðafæri. Tekur skoti og það er mark. Það er 2-1. Það er Sæði mark að skoraði. Það er Hjörvar aftur. Hann skorar annað mark Reynis Víðisins leik og annað mark sitt. Sendi ekki fram, Fjarðabyggð gengur illa að losa frá sér, kemur skot. Það er beint á markmanninn. Vel staðsettur í markinu. Kemur sendingið til vinstri, góð hugmynd, gekk ekki alveg nógu vel. Og reyna að sendingun á teig, þá er text og það er beint á markaskoraran. Og það er skotið og það er frábæla varið en hann missir hann inn. Óöfn í markinu, flott skot og það er 3-1 afsakið fyrir Reyni Víði. Og hér fagnar hann að beint fyrir fram á okkur. Frammeindalina liðsfélaga þeirra sem Samirar og sama félagi. Fjarðabyggð er bara skot en það tekst ekki og það er flautað til hálfleiks. 3-1 fyrir Reyni Víði í hálfleik skoruðu 2 mörk á síðustu mínútunni.
Setna hálfleikurinn fann aftur í gang. Undirbúið sér taka hennar spilnu, markmaður reynir við. Aftur fáið dómarinn boltan í sig, ekki alveg hans dagur. Setur hann til hliðar út af vinstri kantinn, flott sending. Tekið vel á mót honum, fer hann fram hjá þeim. Þetta er aukaspyrna. Þeir ætla bara að koma þessu langt fram. Gera það þetta upp á miðuna. Missa boltanum með þetta. Varnarmaður Fjarðabyggðar. Kemur ekki að sök þegar þeir vinna hann aftur. Geta byggt upp sókn. Gera það hérna, hægri kanturinn. Með flotta sendingu. Skemmtileg hugmynd. Gekk ekki alveg upp hann að færa boltan yfir til vinstri. Og reynir á boltan hinum megin á vellinum. Fá hornspyrnu. Föst spyrna en hún er ekki inn á völlin. Fer bara bak við markið. Það er markspyrna frá marki Fjarðabyggðar. Reynir við vinnur boltan á markspyrnunni en þeir missa hann út af hægra megin. Innkast sem að Fjarðabyggð á. Tekur hann hátt upp völlin. Skalla út á þeir eiga annað innkast. Markmann gripið hann auðvitað. Kemur svona strax í leik. Þannig að vantar annan leikmann Fjarðabyggðar. Það er bara leikmann reynir við. Kemur boltanum út til hægri. Það kemur fyrirgjöf. En hann gripur þetta markmann Fjarðabyggðar. Og hann kemur boltanum strax í leik. Hann er strax að sparka hann frá sér. Og þeir geta komið í hraðasóknina Fjarðabyggð. Sendingum til vinstri. Hann er við það að sleppa í gegn. Hann tekur skotið. Og það er rétt fram hjá markinu. Flott hlaup hérna. Sendingin mun ekki miklu, sendingin er rætt á hann. Kemur sér fyrir, fær hann í hendina. Og það er Fjarðabyggð sem á aukaspyrnu. Spyrnan yfir til vinstri. Leikmaður Fjarðabyggðar með boltan. Dansa með hann, kemur hann svo vel frá sér. Út á kantinn. Vinnur hann aftur, nú er skotfæri. Nei, gefur hann frá sér. Flott sending. Og nú er komið alveg færi og það er skot. Markmaður ver, boltinn aftur í teginn. Ennþá atgangur í tegnum, erfitt að koma hann í burtu. Fjarðabyggð fær hann hérna. Ýta til sóninu. Skotið, en það er framhjá. Þarna mátti ekki miklu muna. Fjarðabyggðarnir eru komin inn í teginn.
Þessi bolti yfir allan pakkan. Út að hinum einn. Inga sem að reiðinni viður á. Beint í Reykjavík Fjarðabyggðar og annað innkast aðeins framar. Það var bara að kasta aftur. Fyrir hitt annað, spila hann tilbaka. Vel gert til Reykjavík Fjarðabyggðar, kemst inn í sendinguna. Spila hann út til hægri. Og niður og vartamann aftur. Hann kemur hann háan fram á miðuna. Vel spilað. Skemmtileg þarna á Reykjavík Fjarðabyggðar. Og Gnarr kom boltanum fyrir en það var enginn á nærstöngina nema markmaður Reynir Víðs sem sparkar boltanum strax fram. Fljótt að koma í leik og hérna eru þeir sloppnir við það að sleppa í gegn. Kemur hann og skýtur og það er rétt framhjá. En Fjarðabyggð konur eins og enda á milli hérna. Hann er að koma frá sig, gerir það. Sýnst það að gera sér líklega einn skot sem hann er að gera fyrir varnarmann. Hann er frákastinu og saði varnarmann aftur fyrir frábær björgun. Varnarmann Reynir Víðs. Mjög rólega spil og hann bara eins og einn vítateig kom hann svo fram. Aðeins og fyrst sending. Fjarðabyggð vinnur boltan aftur geta sótt. Og þeir gera það svo sannlega, eru komin í ákjósanlega stöðu hérna inn í vítategin. Tekur skotið, en það er framhjá. Mjög gott væri hérna. Aukaspilin hana. Leikmaður Fjarðabyggðar brotlegur. Og gengur illa að koma boltanum frá Fjarðabyggð. En leikmaðurinn Víðs missir boltan út af. Komum við að hátt upp í loft. Og reyna að færa niður til hægri. En það er flott vörn, það leikur maður Reynir Víðs, boltinn er þá inn á og spila honum fram með mann í bækinu, snýr vel, kemur hann til vinstri fram hjá honum og fær innkastið, innkast á hættulegum stað. Kemur innkastið og það er skalla áfram en það er engin annar leikmaður Fjarðabyggðar inn í tegnum og það er sparkað langt fram þessir hár og langur en Fjarðabyggð vinnur boltan. Annað innkast, sama stað aðan.
Þannig að þetta var aftur fyrir markspyrna. Gerir sér líka að sparka langt, gerir það beint á samina sinn og nú geta það sótt hratt. Fyrir hann á fleiri fyrir pari kantinn, reyna að koma boltan fyrir, gerir það. Bolti dettur fyrir á einum tegnum. Hvað gerist hér? Snýr, kemur hann á samina, velgjart hjá honum, fær hann aftur og það er skotið og það er frábærlega varið. Flott skutlaði markmannum, hann er að halda boltanum. Fjarðabyggð unnur á boltan, að koma staðinn upp hægri kantinn, en flott dört hjá leikmann Reynir Víðis. 3,5 mínútur eftir þessum leik. Búinn að nokkuð opinn leikur. Við vissum það að við höfum eftir að fá annað mark í þennan leik. Þetta er sótt að 3 á móti 2. Fer fram hjá einum. 2 og það er varið. Vel gert hjá markmannum að verja þetta. Hann fer annað séns að missa hann út af. Boltan er sparkað framvöllin. Þetta er vel spilað. Nú er hann búinn að koma sér í döðafæri, leggur boltan til hliðar. Kemur sendingin inn í, frábært færi og það er skot og það er mark. Fjarðabyggð er búið að minnka muninn. Rúma 2 mínútur eftir og hann getur allt gerst ennþá í þessum leik. Það verður að snöggjara stað, hægjans á sig Fjarðabyggð og komaði núna í pressu. Það verður líklega eftir að mikil orka í þeim þessar síðustu 2 mínútur. En það er Reynir Víðis sem er á boltanum hérna. Þeir koma fram völlinn, senda hann inn fyrir og markmann kemur vel út á móti og ver. Það var það Fjarðabyggð. Sendingin út til vinstri. Hann er að halda á minna og glæsilega gert. Og fær innkast á hættulegum stað hérna. Innkast á teginn. Bolti laus, kemur hann út. Og það er leikmaður Fjarðabyggð sem er undan í boltan. Hún skotfæri, það tekur skotið, beint í varnarmann. Og það er annað séns. Leggur hann út og það er skot og það er varið. Og það er hornspyrna. Mínúta eftir. Fjarðabyggð óöfnir að skora ekki hana. Spinna fyrir, það er skallinn. Og Reynir Víðis skallar aftur í burtu. Og það er skotið. En það fyrir framhjá. Og leikurinn er flautaður af. Tíminn búinn. Klukkan er mér aðeins svo seingrannlega sett og sein í gang. En Reynir Víðis vinnur Fjarðabyggð 3-2 í hörku leik. Næsti leikur verður í grísku deildinni. Fyrsta leikur, annar leikurinn í dag sem sjá þar. Það er Valur 6 á móti IR 4.
og dómarinn hefur flautað leikinn á. Íðningar byrja hann strax að krafti, byrja á skoti bara eftir 10 sekúndur. Það er fram í markinu. Reyna að spila út, kemst inn í þetta Íringurinn, en Valsarar ná að hreinsa í innkast. Íringur með innkast inn á teginn, reyna skot, Valur kemst fyrir, hreinsar í burtu, getur hann að fara í sók sjálfur, hann er stoppaður hérna. Mikil baráttu boltan á milli liðana. Það virðast að vera Valsmenn sem að komast út úr baráttu með boltan. Hann heldur bara áfram. Reynir að koma sendingunni inn í teginn, reynir það, en þessi fer aftur fyrir af varnarmanni og það er hornspyrna. Geill líklegan, kemur bolta fyrir, flottu bolti, atgangur í teignum og það er markspyrna. Sendi hann út til hægri í Íringarnir. Boltinn upp í loftið, góðu skalli, beint á Valsara samt. Það er frábær sendingin út til vinstri. Kemur sendingin, nei, hann bara alltaf lengra sjálfur, en þeir ná að hreinsa Íringar. Vel gert. Það koma Íringar með boltan. Það reyna að senda hann út til hægri, gekk ekki alveg. Fyrir yfir vinstrirótina og frábært mark. Gerði þetta vel, fór yfir á vinstrirótin, greinilega hans betri fótur og setta niður í fjær. Frábært mark á Val, 1-0. Þessi ætla bara sjálfur. Fór hann það fram með tveimur, setti svo boltan. Valur innkast, stiltu fyrir langt innkast. Það er skallaður á fjárstöngina, atgangur í teignum og það er skot. Hann fyrir aftur fyrir markið, leggja hann út og það er skot og það er í fjær og það er uppi. Samskeytti í fjær og það er glæsilegt mark, 2-0. Sami maður og áðan með markið. Þetta er hann Hilmar sem er búinn að skora bæði mörk Valsmanna í þessum leik. Hérna er hann með boltan, fer fram í einu, fer fram í öðru. Leggur hann svo til liðar. Konið fær flott sending yfir á hingkantinn. Það er Inga að gera vel og markmann sparka frá.
Vinnur boltan, Ingi Jón, góð sending. Hann fer bara lengra. Nú lít upp. Kemur með, en þessi bolti fer ekki inn í teginn. Hann fer bara fram hjá markinu, aftur fyrir það. Og markspyrna frá marki Írninga. Írningarinn komin í hættulega sókn, bolti fyrir teginn, það skot en það framhjá skautan í fyrsta. Góð hugmynd, ágætistilraun en bolti framhjá markinu. Svona reyna að setja hann út á kantinn, gengur ekki, Írningur komast fyrir þetta en jú, hann harður í Írningurinn og vinnur boltan aftur. Mikið barðan á Írningunum. Vilja ná markinu, þetta skot rétt framhjá. Þeir eru að gera sér líklega þessu stundina. Og það er mark. Gott skot, beint í markið. Írningar búin að minka muninn 2-1, þetta er búin líka í loftinu. Nú er Írningar komnir aftur á stað. Það er jafna leikinn strax. Þessi út af Val og þetta. Það markaskoraði Valsmanna sem ætlaði að taka þetta innkast. Það er langt. Það er Írningur sem er fyrstur í þetta og Írningur nr. 2 en Vals er nr. 3 og Valur vinnur boltan. Þar hérna milli kanta. Halda boltanum með það Valsmenn. Hann var allavega mikið Írninga. Þetta komast Írningar inn í sendinguna og geta farið af stað. Sókn að Valsmenn vinna boltan strax aftur. Nú koma þeir, nú eru þeir 3 mútið 1 með það. Hvað gera þeir? Sendingin kemur lengra áfram. Hann er komin döðafæri, skot, en það er frábærlega varið. Vel varið á markmanni Valsmanna. Kasta hennar langt fram. Írningar fá koma henni hættulega pressu, vinna boltan upp úr henni. Það er skot, það er frábær skutla. Vel varið og slegið hot. Hæspinna fyrir hliðanendið. Valur á markspinnu. Senda hann upp til vinstri. Stynir með boltanum, missir hann. Annars tækja farið samt. Og Valsmenn er innkast. Flott tækling þetta í Írningum. Nú geta þeir sótt hratt. Flott sending hérna fram á þið. Og það er bara til boltan. Írningur kom út með boltan. Taka skotið og það er glæsilegt skot og þetta er beint í rjótið að mark.
ÍR búið að jafna leikinn 2-2. Komum bara átt í einingar núna. Gefa ekkert eftir. Þannig mikil bara til boltan og einingar vinnan. Senda niður til vinstri. Við fyrir utan teginn með boltan. Hættulegt hérna. Valsmenn gengur illa að koma boltanum í burtu. Ætla með að einingar fæði boltan hérna. Tekur í stöngina og fáast annars séns. Hittir boltan ekki nógu vel. Og skýtur aftur. Þetta er varið. Það var einingar nálægt í að komast yfir. Óöfnir að skjóta í stöngina. Koma Valsmenn að staða vinstri kantinn. Hann er komið langt. En þetta er hreinsaði burtu. Kastina fram, vörðin ekki alveg tilbúin. Kemur þá ekki sök. Flottu varnamaður hann á ferð. Kemur boltanum í burtu. Og nú komaði hratt. Uppæri kattinn. Smá misklingur hana. En þeir fá innkast. Valsmenn fá innkast hérna. Sýnum allan ving. Það er langt fram. Getur Valsmenn sótt en frábær vörn hjá einingum. Ég er líka líklega í þessu stundina. Bara mikill kraftur í þeim eftir að skoruðu fyrsta markið sitt. 1 mínúta eftir þessu fyrri hálfleik. Spurning hvort þið fáum mark fyrir það. Það er skot, það er velvarið, hann fær séns og það er aftur velvarið. Hann varði hann í tvígang. Markmaður Valsmanna frábærlega gert hjá honum. Kemur hotspinnan, hún er góð, hún er í teg. En Valsmenn, þeir ná komunum í burtu. Nú fóru þeir í stað, erfitt. Hleypir henni eitt fram. Missi boltan út af.
Boltinn út af, innkast og leiktími fyrir hálfleiks er liðinn. Fer þá líklega að koma flaut, dómar fyrir flaut til hálfleiks. Búinn að vera hörkuleikur, 2-2 staðan, Valsmenn komst 2-0 yfir, IR jöfnuðu 2-2. Ekkert annað æspendi seinni hálfleikur framundan. Valsmenn koma inn á vinstra megin. Og IR eiga vandræði með að koma boltanum burtu, gera það á endanum, en frábærlega gert hjá Valsmenn að komast fyrir þetta og með skotið, en það er fram hjá markinu. Boltinn er upp vinstri kantinn. Það er Valsmenn sem er fyrstur á annan bolta. Koma nú fram. Hálofta leikfið með henni í gangi með boltan. Fellur IR við. Áfram með leikinn. Nei, það er búið að flauta aukaspyrnu. Og Valsmenn strax komið með boltan aftur. Tekur sér góða stöðu þarna frammeir þeirra. En uppsker ekki, setur hann boltan í marki, en það því miður fyrir Valsana, til og þetta vist ekki. Markspyrna. Og hann er klárinn í skotið, hliður skotið. Þetta er frábærlega varið. Góð tilraun. Þessi er framhjá. Kemst ekki inn í teginn. Þessi bolti fram, A1 yfir nægan tíma. Finnur flotta sendingu inn á miðuna. Og bolti kemur lengra til vinstri. Og það er konið döðafæri. Og það er skot. Og það er varið. Og þeir bjarga aftur, þeir bjarga þriðaskiptið. Sóknin hefur ekki búinn. Góð skot fyrir hérna, það er skot, en það er fram hjá markinu. Þetta munar litlu.
Óhræddir Valsmenn við að fórna sér fyrir skotið hana. Spennastöld Írik að vinna boltan. Fá sendingu inn fyrir. En þessu bolta bjargað í horn. Boltinn yfir á vinstri kantinn. Fá hann yfir. Fili Valsmann eða með boltan. Leikmann nummer 25 með bandið. Kemur boltan á Samherja. Víðingar vinna boltan, glæsilega gert í þeim. Flottu varnarleikur. Boltinn í gegnuna, lið á milli í hálfloftunum. Og nú getur Íringar sótt hratt. Komin í gott færi, gott skotfæri og það er skot og það er mark. Íringar komnir yfir 3-2. Lentu 2-0 undir, búin að vinna það upp og komnir í 3-2. Sannlega vel gert hjá þeim. En leikurinn þó ekki búinn, hann nóg eftir þessu, 10 mínútur. Gerur hann snýri vel, kemur hann vel frá sér við liðið nummer 25. Reyna að koma sér í skotfæri. Snýr þannig glæsilega á það. Tekur skotið, en það er vel varið. Fann hann vel framhjá. Leikið með bolta nummer 10 hefur eitthvað meitt sig. Leikurinn er stoppaður. Kemur hann skot. En markmann gerir vel, heldur boltan hjá sér. Kemur hann svo langa fram. Sér til tömur hérna. Setur hann fram hjá hann, glæsilega gert. Og færi, og það er frábælega varið. En þeir fá hann aftur og það er skotið. Og þessi er inni. Beinir á því Íringar komnir í 4-2. Góð sókn af þeim sem enda með góðu skoti í hornið. Íringar heldur betur búin að snúa þessum leik við. 2-0 undir og staðan 4-2 þeim í vil. Þetta sýnir bara að maður aldrei að gefast upp. Vinstri á þessu með bannvætt og hann kemur skot að það er í stöngin á markinu og framhjá.
Mikið baráttan um boltan. Varnarmaður var snýr hérna en beint inn í Ýring. Og þeir eru komin í skotfæri. Þeir taka skoti og það er mark. 5-2. Ýring að fara hamförum inn í seinni hálfleik. Skora sitt 5. mark í leiknum. Og það 3. í seinni hálfleik. Þá kom Valsmenn með boltan. Hvað geta þeir gert? Skemmtileg skæri. Kemur boltan með til vinstri. Nú eru möguleikar. En flott vörn hjá Ýringum. Kastar hann á tegin. Valsar að gera hvað þeir geta til að minnka munin. Kemur hérna skot, en það er í varnarmann. Hælspyrna þarna, gekk ekki alveg, skemmtilega síður. Og þá geta Ýringar komist í gegn, geta skora 7. markið sitt hérna. Hvað gera þær? Þetta er fram hjá markinu. Óumræðan, það gerði vel að koma sér í færið. Yngar að taka þetta stutt. Snýr vel með boltan. Reynir að finna þarna frammeina sinni á milli varnarmanna, tókst ekki. Kemur sendingin fyrir eða skot. Þetta er allan að slegja aftur fyrir af markmannum. Hörðu, þetta er glæsileg hornspyrna. Beint á fjær og hann stangar hann í markið. Virkilega vel gert. Nýtir hæða sína þarna og setur þetta í markið. 6-2 fyrir Ýringum. Og rétt rúmar 2 mínútur eftir þessu leik. Ýringar inn innkast. Kemur á tegin, Valsmenn skallet í burtu. Koma svo ennþá lengri í burtu. Ýringar setja aftur á tegin. Þessi markmann nær þessum, bjargaði boltana frá því að fara í horn og setti henni í innkast í staðinn. Stutt ekkert sinna teki. Góð vörn hjá Valsmannum. Kemst inn í þetta. Og Valur fá markspyrnu. Þeir bara reyna skotið í fyrsta en þetta fyrir yfirmarkið. Skemmtilegt að reyna þetta.
Það komast inn einu sendingar frá markmanninu að taka skotið og það mark. Já, aukaspinnan sem Vals með fá í einhverjum brotlegir. Kemur spinnan og það flautað af. IR vinnur, IR 4 vinnur sigur á Val 6 í grísku deildinni 7-2. Næsti leikur í okkur og hér fram síðasti leikur dagsins er í brasilísku deildinni. Víkingur Reykjavík 2 gegn Fylki 2. Verður ánefað hörkuleikur. Já, eins og ég sagði hann, Víkingur Reykjavík 2, Fylki 2, síðasta leikur dagsins og ég hef ekki vonað að það væri búið upp á mikla skemmtun í þessum leik. Síðasta leiki dagsins spilaði núna 25 minútur yfir 8. Dagskráin hefst svo á morgun aftur klukkan 8 í fyrramálið og þá verður KTV að sjálfsögðu á sínum stað. En síðasta leikur dagsins er farin í gang. Það eru Víkingar sem byrja með boltan. Fylkir eru strax komin inn í færi og það er skot og það er vel varið. Færi strax á fyrstu sekúndunum. Fylkir strax búin að fá boltan aftur en Víkingar fórna sinna fyrir hann og fara núna sjálfur að staða í sókn. Sendi ekki hérna en Fylkir er að hreinsa boltan í burtu. Innkastið tekist út, aftur tilbaka, taktar hérna og svo er skot og það er varið og markmann er að halda boltanum. Spilar hann strax út til hægri, kemur sending upp hægri kantinn, flottur snúningur hérna, leikmannum 8, Theodor Inga,
Hann er komin eitt í gegn, hann er komin í færi. Leggur hann til hliðar á félagið sinn. En frábær markvarsla. Hugrakkur markmann að koma út á móti. Fylkismenn byrja að leika krafti. Hliður í skotið. En þetta er beint á markmanninn. Lofa góðu framhaldi á þessum leik. Fylkismenn spilaði bara tilbaka á markmann sinn. Lefa honum að losa pressuna. Sendir hann bara aftur. Flott. Fengið snöggir að taka engastið. Lyftur hann með yfir sig. Og Vartmann líka. Og áfram í leikinn. Fyrirlið Fylkismenn leikmann 7 með sendingu upp hægri kantinn. Koma hann inn á völlinn, sendi vinstri. Það er að leita skotinu. Hann kemur það. Og það er aftur, það er vel og varið á markmannu. Hann er snöggur að sparka fram. Víkir komast inn í þessa sendingu. Sækja núna. Konur í gott færi. En óöfnum með snertingu og missi boltan eins og langt frá sér. En þeir eru búin að vinna hann aftur. Þeir koma með hennar fyrir. En þetta er beint í fangi á markmanni Fylkis. Sem er flýta sér að koma boltan leik. Kemur hann með hennar til hægri. Þeir spila hann að milli sinni öftustu vörn. Hotspinna sem Víkingar eiga. Getur komið hægt upp á þessu. Flott spilna en þetta er skallaði í burtu. Það eru Víkingar sem er fyrstur á boltan. Senda henni fyrir utan teginn. Gera vel, dansa henni boltan, komast í skotfæri. Frábærlega að spila en hitti boltan ekki alveg nógu vel í færinu. En þeir eru ennþá með boltan, þeir eru ennþá að spila milli sín. Spilin teg. Og þetta er gott færi en þetta skot er rétt framhjá. Fylki vinnur hennar boltan en frábær vörn hjá leikmanni Víkings, les þetta vel. Þannig hvað Fylkismenn. Líf og fjör í þessu leik, mikið að gerast í byrjun. Það er vel spilað hana. Fær niður til vinstri. Reynir skot, en það er frábærlega varið. Setur fótinn út og verður hann að bolta. Fylkismenn er að koma strax sókn en missa boltan. Og það er dæmt aukaspinna hérna á Fylki. Víkingar fá aukaspinnu. Þeir taka hana bara snögt, þetta er bara stuttspinna. Fylkismenn er ekki alveg tilbúin fyrir það en flott vörðina, hann er aktífur og vinnur boltan. Nú geta það sótt hratt. Kemur sending með flott sending og fær hann vel yfir. Nú komið færi og það er vítaspinna. Þetta er vítaspinna, Fylkir að fá vítaspinnu. Þetta var flokksókn hjá þeim, hröð.
Það skotið en þetta fer yfir markið. Óöpinn hana. Boltan að reyna lift út til vinstri og Fylkir fær innkast. Og þetta bara annað víti. Það bara hannig. Fylkir að fá sitt annað víti á 2 mínútum hérna í fyrri hálfleik. Síðasta fór yfir markið. Hvað ætlaði að gera núna? Þessi inni, þessi örugg út í hornið hægra megin. Það ætlaði ekki að klikka á öðru víti á svona stuttum tíma. Og Fylkir komið yfir. Leikunum byrjaði krafti. Það gaman að séu að fá markið í þetta. Vonandi verða bara fleiri. Þá eru Víkingarnir komnir í sókn. Þetta flott og til Fylki. Fylkismenn þeir hreins þetta í innkast alltaf ekki. Spinnan hérna fyrir, þetta yfir markið. Fylkismenn spila með það stutt út. Boltinn farið inn á miðjuna. Kappmaður búinn að bjóða sér vel þarna. Fær bara með það sjálfur. Hann ætlar bara lengra. Má ekki marknum, kemst ekki fram í þessu 2 þarna. Enda með því að brjóta af sér. Meiddur þarna leikmaður Víkinga. Þjálfarinn kemur inn á hugur á honum. Missir þess að hann ætla að halda leik áfram. Harka af sér. Fengið eitthvað högg á hálsinn. Aftan á hnakkan. Snöggt engast tekið inn á teginn. Fljótur að hugsa en vel var hjá markmanni Fylkis. Kastar hann út til vinstri. Aðeins að leika sér eldur um annað Fylkismenn. Það hann vel á milli og fá innkast. Hreinsar þennan fram en hreinsunum fer beint í innkast sem að Víkingur á. Það munir eitthvað að Víkingar hafa komist í færi. En góð hreinsun. Tók enga áhættu, sparkaði boltanum bara út á innkast. Yfir næsta völl.
Og Víkingar hérna komast ekkert áfram og Fylkir sem sparka boltana fram. Boltinn aftur á markmannin sem að neglir þessu upp. Endar hjá miðjumanni Víkinga. Kemur hann að, já, hendi á Víkinga, hendi sér hann fram og boltinu fari í hendur á honum. Það er Fylkir sem snöggir hugsa, taka aukarsmann hratt. Óhefnir að fá ekki færi út úr þessu. Þetta gerist nú eitthvað, boltinn á fjarstöngina. Við næja tíma til að hlaði skot og það er skot að hann var í stöngina inn á frákastinu. En Víkingar koma þessu í burtu. Og nú er möguleiki, settingin yfir, en þarna Fylkismaður mættur. Þetta er skemmtilega gert hjá leikmann átt að markaskólanum og hann bæti við öðru marki, 2-0, vippar hann yfir markmannin. Snirtilega gert hjá honum, beðast hann laðist og svo fór boltinn bara yfir markmannin. Fylkir kom í 2-0. En leikurinn langt frá búinn eins og við sáum aðan leiki á Val og IR þar sem að Valur komst í 2-0 og IR svöruðu með 7 mörkum. Þannig að það er ennþá nóg eftir af þessum leik. Hrikalega sterk vörn af Fylkismönnum. Víkingarnir komast eiga erfitt með að komast eitthvað inn í tegin en þetta gera þetta þó. En þarna koma í burtu. Og skotið, það er langskot rétt yfir marki, óopinn að það. Allt í lagi að reyna. Og ekki Víkingarnir gera sig áreitlega núna. Búinn eftir gott færi og þeir fæ boltan aftur og það er frábærlega varið og þeir fá hann aftur og þeir bjarga. Komast fyrir skotið. Ævintarlega björgun af Fylkismönnum handa. En þeir fórnuðu sér allir smeytt fyrir boltan. Aldrei veit hann að þeir skellt sér í lautaferði að vinna hann leik. Það er komin hálfleikur. Staðan 2-0 fyrir Fylki.
Ára síðustu 15 mínútur fyrsta dags ennið mótsins. Það eru konar í gang. Og Víkingar ætla örugglega að snúa þessa stöðu við. Þeir ætla ekki að láta leikinn enda svona eins og staðan er. Víkingar sendaður mill sinni í vörninni, færa boltan yfir hinn-kantinn. Skemmtileg tilþrif þarna, frábærlega spilað, en sterkur þarna varnarmaður Fylkis, snýr sig við, kemur boltanum upp völlinn. Víkingarnir eru konur í færi og þeir fá annað sjans, en Fylkis með að koma boltanum í burtu. Markmann Fylkir reynir að sparka boltanum undir hægri, fer ekki lengra á Víking sem að skýtur og það beint í markið. Glæsileg skot hjá leikmanni Víkings og þeir eru bara að minnka muninn. 2-1, nóg eftir þessum leik. Boltinn er að hægra megin á vellinum. Víkingarnir fá hann, spila hann upp á miðjuna. Góð pressa á Víkingum. Þeir ætla sér að vinna boltan. Áfram leikinn, hörku samstuð en áfram leikinn. Gerir þetta skemmtilega. Kemur sér færi en þarf að snúa við, senda tilbaka. Það kemur skotið rétt yfir markið. Spila hún strax út Fylkir, þeir eru að flýta sig líka. Þeir vilja bæta í, alveg eins og Víkingar vilja skora. Markmann spila hún til hægri. Fylkismenn er að koma boltanum upp völlinn. Þeir eru í erfiðleikum að halda boltanum þessa stundina Fylkir. Þetta leggja Víkingar á stað. Enn er sóknuða sín í seinni hálfleik. En missa boltan. Það gera Fylkismenn líka, þeir eru komið með boltan aftur. Þetta er komið kraftur í Víkingar sem maður sá ekki fyrir hálfleik. Það reyna að fyrirgjöf fyrir varnarmann og það er innkast sem að Víkingur á. Taka hann stutt, Fylkir. Það er alltaf hann að spila þessu út úr þessu. Þessi bolti var fram en hann er
greinilega farið út af. Enga steg af Víkingur. Þeir koma boltanum inn í teginn og það skallinn að það enginn þannig fjær. Víkingur rauðum boltan. Færa hann yfir. Færa hann milli kanta, flott sending aftur baka og hlaði skot, en það framhjá. Vel spilað á Víkingum. Pilsson spilað hann tilbaka á markmanninn og Víkingar með skoti framhjá. Sluppu Fylkir. Svona stutt á milli, einslög sending og það getur komið mark, en það ekkert þess að gera, það var ekki mark og það er að halda áfram. Hann eru konur í færi og hann hendi sér fyrir boltan. Frábær Björgun. Víking komnir í gegn. Það er frábært útlaup. Hún er að bjarga þessu. Núna koma Fylkismenn í áreitlega sókn. Náðan að spila boltanum upp kantinn. Hann er mættur inn í færa sendinguna. Boltinn í stöngin það mér syndist. Og aftur út þeir halda boltanum. Og það er hornspyrna. Kemur hornið. Flott spyrna. Það fram hjá öllum, það er enginn að skalla hann í átt að marki. Víkin er fljótur að taka þetta. Það er að koma inn að hlaup inn fyrir vörðina. En Fylkismenn loka vel. Fylkismenn komin að kemur sending. Fylkir hreinsar í innkast. 6 mínútur eftir að leiknum. En litt innkastið sem Víkingar eiga. Þessi komst aldrei inn á. Endurtekinn. Nú koma þær að stað, þeir eru komin inn í teginn. Nú er komin í færi. Pótur í boltan. Ekki alveg nógu fast til að trufla markmannir sem hann gerir vel og heldur boltanum. Sparkar strax fram. En markmaður Víkinga er framalega vel staðsettur. Kastar hann minn út til hægri. Mikil baráttan um boltan. Snöggur eða nummer 8. En aðeins á föst snerting og markspyrna.
Hann gerir með langa spinnu fram völlin. Þeir koma henni upp vinstri kantinn. Fá enn eitt innkasti á honum. Og eru búin að vera þó nokkur núna, 7 mínútur. Hætti ekki stutt. Og aftur í innkast. Tími vinnur með fylgismönnum. Kemur sendingi fyrir og það nær enginn þessu bolta. Árbæðingar sparka boltanum langt í burtu. Þessu út af og þetta engast á Fylkir. Vel spilið hann að Fylki, þeir eru konir sjókt, en þeir sendi beint í varnarmann Víkinga og þeir koma hann að hrattast það upp vinstri kantinn og fá hornspyrnu. Þá þurfa að fá góðan bolta inni, þá þurfa að mæta boltanum. Flottu bolti, en engin Víkingur sem fyrir hennan. Berst út teig. Enda á boltan. Nær ekki að losa frá sér og missir hann. Þá kom Fylkismenn í stað. Kemur hann 1-1 á kantinum. Skemmtileg tilþrif. Kemur boltanum fyrir. Kemur langur fram og hleypar á stað. Mikið spenna í leikmönnum inn á vellinum. Eins og gerist í svona jöfnu leikjum mennir orðnir æstir. En það er bara gott, bæði vilja vinna. Víkingar taka hann aukaspinna langt fram. Hann var að losa frá sig þessi, fær aukaspinna. Hættulegu staður. Það má segja þetta sé skotfæri. Við höfum séð fá nokkuð mörkin frá svipuðum stað í dag. Innan mínútu eftir. Þessi er beint í vegginn. Nú geta Fylki sótt hratt. Á, fá aukaspinnu. Fylki fyrir aukaspinnu, þeir eru 2 yfir, þeim liggur ekkert á. Kemur langur boltina fram, hann er 1 sloppinn í gegn. Döðafæri og hann skorar. Og klára leiki fyrir Fylki. Það voru allir Víkingarnir komið fram. Kom þessi frábæra sending inn fyrir vörn Víkinganna og gott slút. Og Fylkir að tryggja sér sigur í þessum leik. Þrjú í staðan.
og Fylkir ætla þeir að bæta við einu viðbót. Nei, hérna flautar hann af og Fylkir fer með sigur af hólmi. Þá síðasta leik dagsins lokið. Á morgun hefst dagskráin klukkan 8 og verður spilað til 9 eins og í kvöld. Hefst sem sagt 8:00 og spilað til 21:00 og KTV verður að sjálfsögðu á sínu stað á sama stað. En þá mun þessi völlur sem sjáum í dag núna heitir nummer 8 breytast og heitir völlur nummer 6 á morgun. Frá þeim velli mun KTV sína á morgun. Fyrstu leikir hefjast strax kl. 8 í fyrramálið og þar er stórleikur í Chile-deildinni á milli Val 3 og Skallagríms 1. Annars þökkum við á KTV fyrir okkur í dag. Góða nótt.